Ka hakili suusaa ɲoo la domondiŋ. Duniyaa be moo dammaa le bulu, moo si hakiloo tu moo to. Laakira fanaŋ be moo dammaa le bulu, moo si hakiloo tu moo to. Wo moo mu fula le ti, saba nte. Jumaa le mu? Doo to kewo. Muna i ye kewo loŋ ne Mandinka kaŋo? I maŋ a fo miŋ ka kurutoo duŋ i be wo le ma, walla a ka dende kabaa duŋ? I ko miŋ ka kuu ke kuu ke dulaa to. A ka a ke le, kewo, ate le ka a ke. Niŋ kuu be ke la jee, ate le be a ke la. Fo ali maŋ a loŋ Mandinkoolu kuninta juuna le wo tuma moolu be sii noo la. Ɲiŋ suwo kono jumaa le ɲanta kuu ke la jaŋ, ɲiŋ ne ɲanta a ke la jaŋ, a ke. Ate le ka a ke jaŋ. Ɲiŋ ne mu kewo ti, ɲiŋ ne ka a ke. Ɲiŋ ne mu kuu kelaa ti jaŋ. Kooku duŋ yaafuusu muk. A ye a ke le, a be a ke la le, a ke. Keerilaa. Wo le ye kewo fara. Musoo, i ko moo suŋo. Niŋ ate maŋ diŋ, niŋ ate maŋ faliŋ, feŋ wo feŋ falinta a tiɲaata le. Niŋ ate maŋ diŋ, feŋ wo feŋ dinta a tiɲaata le. Niŋ ate tiɲaata, feŋ wo feŋ beteyaata a be tiɲaa la le. Musoo, moo suŋo. Niŋ i maŋ moo suŋo soto, i ye a teeta le. Woto, n maŋ tara diyaamu la kewo la bii. N maŋ tara diyaamu la musoo la bii. N be diyaamu la miŋ na, miŋ be kewo mara la, a be musoo ke la musoo ti, i ye a too loŋ ne, i ka a fo a ye suŋ kutindiŋo. Suŋo miŋ kutinta naŋ, a be fintoo la naŋ. Ali ɲiŋ gardee baalu kana a domo, saajiyolu kana a domo, ninsolu kana a domo. Parce que saama ate le bi naa ke la feŋ ti. Attention, suŋ kutindiŋo, ka kunkoo to. Niŋ moo la tiyoo kutinta, a ka dindiŋolu le bula a la i ye sii a kunna, kaatu wo tumoo hani ninsoolu taamata a kono doroŋ, i be a kaŋo kati la le, a be tiɲaa la le. Moo la kuyifoo niŋ a kutinta, a ka a kanta le. A tariyaata tiɲaa la le. Aduŋ jiki baa le be ɲiŋ na kuwo to. للبنت في رحاب الإسلام قيمة ومكانة. Biriŋ ntelu la mooyaa be problemoo soto la, i ka kambandiŋolu le topoto, i ka i hakiloo loo wolu le kaŋ. Niŋ i ko i ye musoo, i ka a fo i ye wo mu wandiyaa moo le ti, miŋ be tu la yaa. Wo le la niŋ moo ye musoolu soto, a ka a muta a yaamalloo, kaatu wandiyaa loolaalu le be a yaa. Bari wo tumoo yaa be keeriŋ ne, i ye a loŋ biriŋ tubaaboo naata a ye yaa bo jaŋ ne. A ye suwo le tu jaŋ. I ye a loŋ muŋ mu yaa ti? Wo le jaŋ faamaa yaa le mu ɲiŋ ti, biriŋ a bota Jenkoto keebaa le bi jaŋ. Saayiŋ moolu ka koridaa waafi le, yaa kodoo taa, i bee ye janja. Yaa te ti. Saayiŋ n maŋ a fo faŋ yaa. Bannaalu faamaa ye kenoo faŋo tu jee. Janniŋ tii 40 teema, i si tara moo ɲinoo la miŋ be a saŋ na. Yaa la tee ka mooyaa le tee. Dulaa le ka soto moolu ka dendaa miŋ na. Niŋ i futata jee, i hakiloo ye bula jumaa le ye jaŋ loŋ. Biriŋ tubaaboo naata yaa teeta. Biriŋ yaa teeta, janjaŋ wasaroo naata. Niŋ ali ye koridaa waafi tooɲaa la, ali ye a kodoo talaa, bari ali te deŋ na koteke. Ali ka deŋ nuŋ daamiŋ to jee ti jee. Ali taata doo yaa saayiŋ doo la yaa mu wo ti. Niŋ a la musoo ye a ɲaa kuyaa, ite niŋ Bakaasi wala ɲaamootoo ka finti. N maŋ n na garaŋo tara jaŋ, e peŋ, niŋ a naata i si a kontoŋ n ɲe. A te tara jee. Niŋ yaa teeta, janjaŋo le mu. Moo suŋo, a waramaa baa, niŋ moolu ye i hakiloo tu wo to, a beteyaata baake. Bari suŋ kutindiŋo le la tiɲaa tariyaata. Aduŋ ate le ɲanta ke la suŋ baa ti miŋ be moo wuluu la. Ntolu duŋ dinkee n ka wo le topoto baake, ka a kuluu baake, ko saama ate le bi naa n nafaa la. Ate le bi naa ke la suutiyo ti, ate le be koridaa mara la. Jamaa jamaa moolu hakiloo ka ɲina ko ɲiŋ musoo ɲiŋ, ɲiŋ ne mu moo ti. للبنت في رحاب الإسلام مكانة. Palaasi yiriwaariŋ baa le be sunkutindiŋo ye musilimeyaa luubeeraa to. Niŋ musilimeyaa mu koridaa ti, a luubeeraa, biriŋ i be a feenee la, i ye a fanundi, i ye miŋ dii sunkutindiŋo la, i maŋ wo dii kendiŋo la. Muŋ ne ye a tinna? فهي رمز الحياة. Niŋ baluwo be soto la, taamansee miŋ be a yitandi la i la tooɲaa la, n be baluu la le, wo le mu musoo ye soto. Ali la baadiŋyaa kono, niŋ musoo ti jee, moo ti jee, ite le ka i kuntu i baadiŋ musoo la. Wala i baadiŋ musoo buka soŋ a kee la moolu le to, bari a la moolu a buka i baŋ wolu to. A baadiŋkee la musoo, a ka a daa kuntu wo la. A baadiŋkee topotobaliyaa kaŋ, hani a tara ate faŋo buka a keemaa topoto. Musoo ka faa baadiŋ kundaa le. Niŋ musoo jawuyaata fo saayiŋ i ko i ye ko a buka a baadiŋolu danku, a buka a baadiŋolu maakoyi, i daa bo a la kuwo to, a te moo nafaa la koteke. Wo le ye a tinna n ko ŋa musoolu buuɲaa, ŋa musoolu horoma. Wo le ye a tinna niŋ ŋa moolu je i ka musoo neŋ, i ka baamaa neŋ, n ka kumboo. Niŋ i taata Kuraanoo kono, Ala ko bint, bint Kuraanoo kono wo le mu musoo ti. Wo le ye a tinna minnu toolu mu binta wolu ti, bintu wolu ti, Ala ye atolu la kumoolu fo baake le Alkuraanoo kono. Yaa, wo le ye a tinna i ka a fo Fatumata bintu. Ala ye musoo buuɲaa baake, woto ɲanta ka musoo buuɲaa baake. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ɲiŋ live te jamfa la baake, n be a kuntu la, tariyaa ke. Parce que n lafita n na Gambia almaamoolu, aniŋ n na kawandilaalu, aniŋ n na luŋ wo luŋ diinetiyolu, arjuma wo arjuma, i ka kutuboolu ke le, n ka videolu je, i be kuma baalu fo la, i be moolu jalayi la, ntolu komi ntolu miŋ, ntolu diyaamu la. Hey, Binta Yai Nene Jallow. Yes, sister, how are you? Hey, Fatmata Barrow, how are you? How are you doing? N be ali bee tentu la, alitolu miŋ naata jaŋ. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. My cousin Fatmata Ceesay, how are you? Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. M baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali si ɲiŋ video share, ali ye a record, n lafita Gambia almaamoolu, Gambia diine tiyolu, n lafita i ɲininkaa la questionolu la. Niŋ ali hakili be a kaŋ, ŋa almaami jamaa soto, ŋa diine jamaa soto. Aniŋ fanaŋ, n lafita ali ye a play Ahmed Jite fanaŋ ye, parce que a ye nte block le, m buka a la video je, a buka n na video je, a ye n delete le, m faŋo kotoo ma. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali si video share, ali si video record, niŋ ali lafita ali ye a ke audio le ti. A ye futa n na Gambia almaamoolu la, aniŋ n na Gambia diine tiyolu la, aniŋ Gambia musilimoolu bee la. Parce que m be questionolu ɲininkaa la jaŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tara ite ko i laata Ala la, i laata kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la saayiboolu, n ka bula wolu le la siloo nooma, n lafita alitolu bee ɲiŋ moyi ntolu misilime kuwo. Ɲiŋ maŋ ke politique kuwo ti, wo le ye a tinna m maŋ a ke politique diyaamu dulaa to, m be a ke la n na page to. M baadiŋ Gambiyanoo, niŋ ali hakili be a kaŋ, ŋa videolu je, King Escobar, my brother, how are you? Ŋa videolu je le, ŋa audiolu moyi, minnu ye a loŋ ko almaami jamaa ka finti, i ka a fo ko Ala ko, Qur'aanoo kono, i buka Qur'aanoo ɲiŋ karaŋ de, bari i ka naa finti le doroŋ i ko Ala ko, moo maŋ ɲaŋ na ka mansa soosoo. Hello, Sister Ndey. How are you? I ko, Ala ko moo maŋ ɲaŋ na mansa soosoo la. Ala ko a ye a la mansa miŋ sindi, moo maŋ ɲaŋ na ka a soosoo. Tooɲaa. Doolu sonta, doolu maŋ soŋ, ntolu be wolu le kono sombaloolu minnu maŋ soŋ wo kumoo la, parce que i maŋ a seneyandi moolu ye. Bari bii Gambia almaamoolu, Gambia imaamoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le ka kutuboolu ke, i ko i ka mansa le faasaa, i ko i ka mansa le la kumoo bambandi hadamadiŋolu ye. No, Musa, m maŋ Kebu Cham la wo je, because ŋa message o send a ye le, n ko a ye ko n lafita interview la le bii, bari a maŋ jaabi, Kebu maŋ jaabi. Ŋa a fo a ye n lafita interview la le bii, but a maŋ jaabi foloo. So, niŋ a ye n jaabi rek, m be a interview la le, but ŋa a message le. Niŋ i ye a la samanoo soto, please, a send n ɲe naŋ. So, Gambia almaami jamaa bii, bii lom arjumoo ti. Ŋa Facebook juubee le, ŋa videolu batu fo m bataata, ŋa audiolu batu fo m bataata. M maŋ imaam la audio moyi, m maŋ imaam la video moyi, m maŋ karannaa la video moyi. M be miŋ la, minnu ka a fo ko, moolu ɲanta ka bula mansa le nooma. Moolu ɲanta ka bula mansa le nooma. Janniŋ m be diyaamu la faŋ, Musa ye a safee ko, Kebu Cham ya, a maŋ ke Kebu ti de, Kebu Cham lom, Kebu. Kebu Cham ye fenkoo dadaa, samanoolu ke about this COP scandal. Please, a send n ɲe naŋ, janniŋ m be kuma fo la, m maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. Maybe a ye kuma le fo jee miŋ ye a loŋ ko n lafita wo le fo la jaŋ. Bari n lafita n na Gambia almaamoolu ɲininkaa la, aniŋ diine tiyolu, minnu ye diinoo loŋ ka tambi ntolu la. Musa, a la Imam Chebu Cham la video share n ɲe naŋ. I want to listen. We can all listen to that before I ask my questions. But if you don't have the video, then we will move on. Gambia Islam diine tiyolu, ntolu ko mu Islam bankoolu ti, ntolu ko n na diinoo n ka wo le faasaa, n ka keloo ke. Niŋ kuu doolu keta Gambia, n ka diine tiyolu je, komi minnu ka muta Yusufa Sonko wolu, i ka finti, i be wala wala la, i be kuma baalu fo la, i be Bakawsu neŋ na. Niŋ Bakawsu neŋo le maŋ seneyaa. N ka a je moo jamaa i ka Bakawsu neŋ. Nte faŋo wo time n ka Bakawsu attack baake le. Bari n naata Bakawsu la kuwo korosi ɲaama, a neŋo le maŋ seneyaa. A ka kumoo doolu fo, a buka fo kuu because of a neŋo le maŋ seneyaa. So n naata wo understand ko a ye lanjuroo soto. No, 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 no. Wo le ye a tinna ŋa message o send a ye le pour a ye naa naŋ ŋa a interview, bari a maŋ jaabi foloo. A maŋ jaabi foloo. A maŋ feŋ dadaa m ɲaa ye miŋ je. So bii muumee, m be dookuu dulaa le nuŋ, kabiriŋ suba somandaa juunoo, m be Gambian almaamoolu la samanoolu batu la, m be Gambia almaamoolu, karandilaalu la, i la aljuma luŋ samanoo i ka miŋ fo bankoo moolu ye, ali bula mansakee nooma, Ala ko moo kana mansa soosoo. Saayiŋ diine tiyolu, ali ɲiŋ video share, please, a ye futa diine tiyolu la. Ali ɲiŋ video share, please. Minnu ka a fo ko niŋ i ye mansa soosoo, i ye Ala le soosoo. Lafa wo le, lafa ɲiŋ questionoo ɲininkaa la wolu la. Kunuŋ ko, wala ŋa a fo kunuŋ, n na bankoo la president baa Adama Barry Barrow, a be diyaamoo la nuŋ, a ko, nte miŋ ye a loŋ ko, ŋa n diŋo sacrifice. Ŋa feŋo bee sacrifice. Ŋa n diŋo sacrifice. Hani nte faŋo bulata moolu kono le miŋ ye a loŋ ko, ŋa a la wo kumakaŋo faasaa ka a fo ko, a maŋ wo mean, a kanata a daa le kono. A be miŋ mean kaŋ, a diŋo banta. Bari a maŋ a fo ko, a ye a diŋo sacrifice. Nte faŋo bulata moolu kono le, nte n faŋo bondi la jee de. N faŋo bulata wo moolu kono le, minnu ye Adama Barrow faasaa ko, a neŋo le kanata a daa kono, a ye wo kumakaŋo fo. Ŋa wo keloo ke, ŋa wo diyaamoo ke, fo moolu ɲinata wo diyaamoo la. Bii, kunuŋ ko, Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow. He, ŋa Ala daani nuŋ, a ye n ke baadiŋo ti bii. Moolu be tiɲaa kaŋ. Bari janniŋ m bi naa ite la diyaamoo to, Gambia almaamoolu, lafita ali ɲininkaa la ɲiŋ na. Ala ye miŋ ne fo ɲiŋ to ko, hadamadiŋo miŋ ye misilime diŋo, sako presidentŋo, bankoo la presidentŋo, alitolu ka a fo miŋ ye mansa, moo kana a soosoo. Ala ye miŋ ne fo ɲiŋ to ko, niŋ wo mansa ye siriki, wo lom a ye Ala fulankafuyaa. Wo mansa, a ye Ala fulankafuyaa suturoo kono. Moo maŋ a kalamuta, hani aniŋ minnu ye a kalamuta, i nene maŋ a fo dulaa to. Bari ate mansa faŋo naata naŋ, a fintita naŋ, a ko ate ye Ala fulankafuyaa le, a ye sirikoo ke le. Bii tiloo la, bii mu arijuma luŋo ti. Gambia almaamoolu, Gambia kawandilaalu, Gambia Islam lonlaalu, Gambia musilimoolu, m be ali ɲininkaa la saayiŋ, moolu ɲanta ka bula ɲiŋ mansa nooma le baŋ? Fo ɲiŋ mansa ɲanta ka wuli a kaŋ saayiŋ saayiŋ ne baŋ, ŋa a jindi, ŋa a bondi Gambia? Parce que misilime bankoo loŋ Gambia ti, anduŋ ate ko a mu musilimoolu ti. Saayiŋ m be ali ɲininkaa la almaamoolu, n ɲanta ka bula ɲiŋ mansa nooma le baŋ, fo n maŋ ɲaŋ na bula la ɲiŋ mansa nooma, miŋ ye a loŋ ko a ye Ala fulankafuyaa le? Baawo ali ko Ala ko n kana mansa soosoo. Moo wo moo ye mansa soosoo, i ye Ala le soosoo. Bari Ala fanaŋ ye a fo le ko, niŋ i sonta mansa ma, i ye ate Ala le soosoo, mansa miŋ be kuriyaa la. Ala fanaŋ ye wo fanaŋ fo le de. A ko mansa miŋ be kuriyaa la, mansa miŋ maŋ tara Ala siloo kaŋ, a ko niŋ i ye wo faasaa, i ye ate Ala le soosoo. Tooɲaa ate Ala le ye a fo ko, niŋ ŋa n na mansalu dii ali la, minnu be looriŋ diinoo kaŋ, minnu ka diinoo faasaa, minnu ka bula diinoo nooma, minnu ka nte la Ala la kuwo fo alitolu ye. Wo to, ali kana wo mansalu kelendi, ali kana kuma fo i ma, ali bula i nooma. Ali kana i soosoo. A ko bari mansalu miŋ be n na kumoo tiɲaŋ na, i be n na diinoo soosoo la, niŋ ali bulata wolu nooma, ali maŋ i soosoo, ali ye nte Ala le soosoo. Silaŋ duŋ ntolu, musilimoolu, ntolu ko mu musilimoolu, m be Ala le soosoo la baŋ, fo m be Barrow le soosoo la? Ŋa ali ɲininkaa. Alitolu Gambia almaamoolu. Tooɲaa Ala le ye a sindi. Silaŋ, Ala ye ate sindi, alitolu ka miŋ fo. Silaŋ mansa faŋo fintita a ko, ate ye Ala fulankafuyaa le, ka taa baadee koo to, i ye hadamadiŋo miŋ sutura. Parce que niŋ i ye a moyi ko Furee Samba, i buka a fo Furee Samba ite a baadee de. I buka wo fo de, baadee koo, n ka wo le fo. Bari niŋ i ko Furee Samba, i ka taa ke ɲaadii le? I ka taa sutura le. Miŋ ye a tinna i ko sutura, Ala le ko i ye a sutura. Ŋa a sutura. Niŋ i ye a sutura fo a banta, wo furewo moo maŋ ɲaŋ na ka naa ka a wuri, ka i muna faŋo a la, i la duniyaa haajoo kaŋ. Bii ntolu ye peresideŋo soto, miŋ too mu Adama Bari Barrow ti. A ko, ate niŋ Ala teema, ate ka taa baadee koo to, a ka furee wuri, a ka a kuŋo wulindi, a ka safoo ke a kuŋo koto. Alaŋ fula kafuyaa le wo ti, a maŋ laa Ala la. Sirikoo le wo ti, sirikoo miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Adama Barrow ka ɲiŋ ne ke. Bari Adama Barrow, Gambia alimaamoolu, dukare ali finti, ali ye diyaamu, ali bo deyiriŋ. Ɲiŋ mu misilime kuwo le ti de. Ɲiŋ faŋo maloo walita misilime diŋo ka sii. A ko ate ka taa misilime baadee koo le, ntolu niŋ ntolu siiɲoolu mu muŋ ne ti? Kirisitiyanoolu. N siiɲoolu, Gambia misilimoolu siiɲoo baa kirisitiyanoolu loŋ. Bii wolu te jele la ntolu la diinoo la baŋ? Adama Barrow faŋo maŋ a loŋ a ye miŋ ke tenteŋ. Adama Barrow, m maŋ a loŋ muŋ na Ala maŋ ke i baadiŋo ti. I maŋ baadiŋ soto. I maŋ moo soto miŋ lafita i la. Miŋ ye ɲiŋ mitinoo organise ite, i ko i ka naa ite fintindi le puru i ye Lawyer Darboe tiɲaŋ. Adama, i ye i faŋo tiɲaŋ. Wallahi, i ye i faŋo tiɲaŋ. I la kuwo le nte balafaa kunuŋ ko. I la ɲiŋ video a ka m balafaa le niŋ n ka a juubee. M baloo ka feeyee le. Wallahi, m baloo ka feeyee le. M baloo faata baake. Moo te miŋ bulu, wo le ka ɲiŋ kuu siifaa ke. Moolu be faa la lopitaanoo to, musoolu niŋ diŋolu. Adama maŋ soŋ ka wo diyaamu. Dorokoo jiita Gambia bankoo kaŋ. I ko saayiŋ, wo dorokoo, ŋa taa, ŋa wolu minnu ye wo muta pooroo to, ŋa taa ŋa wolu joo kodoo la i la dookuwo to. Domoroo, konkoo be faariŋ Gambia. Adama maŋ wo diyaamu Gambiyankoolu ye. A maŋ mee baake, Amerika bota a fo kaŋ ntolu le korupta duniyaa bee ti, Gambia, ntolu le korupta duniyaa bee ti, na mansakundaa. Koli tiɲaŋo miŋ be na mansakundaa ta dulaa to duniyaa bee kono. Amerika bota a fo kaŋ, aniŋ UN body doo le fanaŋ bota a fo kaŋ. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ i bee be kayitoolu bala. Adama maŋ wo defend, ka a faŋo defend, ka a tandi ko ɲiŋ kumakaŋo ye a fo le doroŋ. Niŋ Yaya Jammeh la, a be a faŋo defend la, hani a corruptionoo be jee, a be a faŋo defend la. Adama maŋ siita wo dulaa to, i ko itolu ka naa. Thank you very much. M baadiŋ Gambia misilimoolu, imaamoolu. Adama ko a taata furee cika, a ye furee wuri, a ye safoo ke a koto. A maŋ daŋ wo faŋo la de, ye n hakiloo bulandi jaŋ. A maŋ daŋ wo faŋo la de. Adama ko ate la a faŋo la naafuloo taa, a ye a dundi wo mooriyaa kuwo to, a faŋo la naafuloo. A ye wo le cika. Wuli 30 waraŋ wuli 50, a ye wo le bondi, a ye a dundi wo naafuloo to. Ŋa ɲaamaatoo doolu je, i ko itolu ko, NPP-nkoolu, ali ɲanta ka malu le ka Adama la ɲiŋ video siyaa de. Ɲiŋ video mu maasiiboo le ti. Adama maŋ, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti de. Ɲiŋ mu maasiiboo le ti duniyaa bee kono. Niŋ misilime bankoolu ye Adama la ɲiŋ moyi, moo ye a translate le. I ye a loŋ tubaaboolu ye i buloo kuntu le, i te m maakoyi la. Misilime bankoolu le ka m maakoyi. Niŋ wolu ye Adama la ɲiŋ kumoo moyi i tuloo la, i be maakoyoo, i be a bondi la le. NPP, woto ɲiŋ video alitolu maŋ ɲaŋ na wo seyaa la. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la alitolu la coobari ti, ka a fo ko, haa, a ye a ke, a ka a ke Lawyer Darboe le. Bari hani n taata Ala le yaa. Parce que ŋa ɲaamaatoo doolu je ko, Lawyer Darboe le ye a tinna a ye a ke. Tooɲaa, Lawyer Darboe le ye a tinna a ye a ke. Parce que Lawyer Darboe soroŋ, a ko a ka Lawyer Darboe le bondi. Bari saayiŋ hani n taata Ala le yaa. Saayiŋ, n ko Ala la judgmentoo, Adama Barrow niŋ Lawyer Darboe teema, a la ɲiŋ sirikoo la. Lawyer Darboe le ye a fo a ye baŋ, puru a ye taa mooroo yaa, puru i ye furee kuŋo wuli baŋ? Hani. Parce que miŋ mu Ibrahima Sane, miŋ mu former minister of, muŋ ne faŋ, economy. Miŋ marata na economy la. Thank you very much. Kunuŋ Ibrahima Sane ko ate nene maŋ wo kalamuta ko Adama ka taa fureelu le wuri ka safoo ke, parce que Adama nene maŋ a fo ate ye. Wo ye wo le fo a la interview to. A ko ate moo kalamuta de. Parce que Adama nene maŋ a fo ate ko, n ka taa fureel le wuri, pour looyaa Daabo ye finti naŋ. Hani Ala yaa, n ka wo le fo ali ye tenteŋ de. Amadou Sane, thank you very much, Alamin. Thank you very much. Amadou Sane, kunuŋ Amadou Sane faŋo ye a fo a la interview to le ko, ate moo kalamuta. Silaŋ looyaa Daabo taa, minnu ka a fo ko looyaa Daabo ye a kalamuta, finance minister, thank you very much. Amadou Sane, finance minister. A ye a fo le ko ate loŋ, ate maŋ a kalamuta ko Adama taata jee because Adama nene moo fo ate ye. Bari ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti de. Adama la ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti de. Parce que niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Bakaw, i ye furee wuli jee, musoo, i ye a wura, i ye a la, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adama ye a fo ntolu ye le ko, Bakaw furee ate le ye wo wuri. Parce que i ko i ye moto koyoo le je jee, anduŋ NPP motoo mu moto koyoo le ti. Bakankoolu ko i ɲaa ye moto koyoo le je a ka bondi jee. Anduŋ NPP motoo mu moto koyoo le ti. Moo maŋ a loŋ jumaa le ye a ke. Bari bii Adama fele a fintita naŋ. A ko, ate le ka fureelu siŋ, a ka safoo ke i kuŋo koto. Woto bii, niŋ tuumiri baa bi naa la Bakaw baadeekoo siŋo to, m be a fo la Adama le ye a moolu kii, hani ate le maŋ taa jee de. Bari a ye moolu le kii pour i ye a ke, parce que a dalita a la le. Waay, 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 waay. Ŋa a fo Gambia le, ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne ali maŋ laa n na, n ko Gambia alibadaa le bi jee, kuu le be keta Gambia. Miŋ ye a loŋ ko, ntolu faŋo maŋ a loŋ miŋ ne keta Gambia, muŋ ne ye a tinna moolu ka faa, faa, faa la la tenteŋ. N faŋo maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna Ala ka jihadoo jindi Gambia. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko alibadaa le be Gambia, a easy wano, moolu maŋ laa n na. N na kumakaŋo fele a laata. I ye a loŋ nte niŋ n diyaamuta moolu doolu minnu maŋ lafi n na, minnu ye n hate, ka a fo ɲiŋ dindiŋo, a buka a laa ka miŋ fo. A buka tooɲaa fo. N maŋ Adama koŋ, wallahi, n maŋ a koŋ. Wallahi, niŋ ŋa Adama koŋ, n te a fo la ko, ŋa a wish Adama n niŋ a ye deŋ nuŋ. Ŋa a wish Adama ye ke n baadiŋo ti, wallahi. N be a maakoyi la, fo maakoyiroo danta daamiŋ. Tenduŋ Adama te sii la. Dindiŋ mereŋolu ka ite taa ka i sindi. I ko i ye naa naŋ peresidaŋo, i ye taaliŋ taaliŋo laa n ye, ŋa buloo kosi i ye ŋa jele i la. I be a fo la i ko a bee fo. Ɲiŋ mu part 1 le ti. Part 2 bi naa la le. Adama, niŋ i lafita a samba fo part 10. Wo be diyaa la ntolu ye baake. Adama, i faŋo tiɲaŋ. I faŋo tiɲaŋ Gambiyankoolu yaa. I la ɲiŋ kuwo ye Gambiyankoolu dimi baake, Adama. A ye Gambiya misilimoolu dimi baake. Bari Gambiya alimaamoo, ali be deeriŋ, bii mu samanoo luŋo, alitolu la samanoo bee ɲanta ka diyaamu siriki le la bii. Gambiya alimaamoolu. Silaŋ ŋa Gambiya alimaamoolu, n na question fulanjaŋo be ke la miŋ ne ti. Alitolu be continuer la le ka bula mansa nooma baŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye sirikoo le ke? Silaŋ n na ɲininkaari fulanjaŋo mu ɲiŋ ne ti. Saayiŋ, niŋ Adama ye ali kumandi State House, waraŋ Adama ko ali ye ali duwa n na ɲiŋ na miitiŋ dulaa, ali be duwa la moo ye le miŋ ye a loŋ ko a faŋo fintita ko a ye sirikoo le ke, a ye Ala soosoo, a ye furee cika, a ye a wuri, a ye safoo ke a la. Alitolu saayiŋ n na question fulanjaŋo be ke la ɲiŋ ne. Ali be bula la ɲiŋ peresidaŋo nooma le baŋ? Fo ali te bula la a nooma, Gambiya alimaamoolu? Ahmed Jite, i ko i ye Alkuraanoo loŋ ne. I ko niŋ i diyaamuta domandiŋ doroŋ, i be a fo la aaya kaari ko teŋ, aaya kaari ko teŋ, kullu kaari ko teŋ. Bii i la peresidaŋo fintita. Ŋa a loŋ ne ko i te sila la Ala la, i be sila la Adama la. Ŋa a loŋ ne ko i te Ala faasaa la, i te Ala la kuloo faasaa la. I be Adama la kaŋo faasaa la. I te, parce que i be miŋ to, wo maŋ ke forodiyaa ti. I be miŋ to, kuwo miŋ to, a maŋ ke forodiyaa ti. Ŋa a loŋ ne ko i te tooɲaa fo la Adama ye bii tiloo la. Parce que i maŋ ke forodiŋo ti kotenke. I ye i la foroyaa waafi le. I ye i la foroyaa saŋ kodoo la. I la foroyaa, i ye a waafi miŋ kodoo la. Bari i ko i mu misilimoolu ti, i ka Ala too fo, i ka Ala la kumoo fo, niŋ i be diyaamu ke la moolu ye, Gambiyankoolu ye. Wallahi, a fo Gambiyankoolu ye ko n na peresidaŋo ye siriki le ke. N maŋ ɲaŋ na ka bula a nooma, Ala ye wo le fo ko, n kana bula moo nooma miŋ ka sirikoo ke, sako miŋ mu n na ɲaatonkoo ti, a ka siriki ke, a ka nte Ala soosoo. Gambiya alimaamoolu, Gambiya diine tiyolu, m be ali ɲininkaa la. Ali be bula la moo nooma le baŋ, mansakewo nooma le, miŋ ye a loŋ ko a ka sirikoo le ke? Hani Firawuna niŋ a la Firawunayaa, i ye a fo le a ye miŋ bee ke. Bari ka furuyolu wuli, i nene maŋ wo fo Firawuna la kuwo to. Woto Adama le jawuyaata Firawuna ti. Firawuna niŋ a la Firawuniyaa, Faaroo, i ye a la jawuyaa fo le, i ye a la kaafiriyaa fo. Bari n nene maŋ a karaŋ dulaa to i ko Faaroo ka furuyolu wuli le, a ye safoo ke i kuŋo koto. N nene maŋ wo moyi dulaa to. Faaroo, Firawun. N nene maŋ a moyi, n nene maŋ a karaŋ Alkuraanoo to, n nene maŋ a karaŋ, i ka a fo a ye ɲaadii le. N nene maŋ a karaŋ tafsir to, ka a fo ko, so Adama Barrow, i ye a je le kunuŋ, nte Shorty Jammeh, aniŋ ɲinnu miŋ bee be n juubee kaŋ jaŋ, aniŋ minnu bee bi naa n la kumoo moyi la, aniŋ Gambiyankoolu miŋ bee n na kumoo moyi la. Kunuŋ, moo maŋ a loŋ ko ite niŋ moo le taata mooroo yaa, puru i ye sacrifice ke, puru i ye i diŋo faa. Puru i ye i diŋo faa. Bii, Adama, i fele ye i faŋo bula mantooroo kono. Bii, i niŋ minnu ye wo mooriyaa ke, i fele ka finti ko, saayiŋ Adama ko ŋa diyaamu, ŋa tooɲaa fo. I fanaŋ be tooɲaa fo la le. Wo le ye a tinna Ala ko, n maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la, parce que i ko musilime kendoo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la de. Bari n be a fo la saayiŋ, because i la kumakaŋo kaŋ. Wo le ye a tinna Ala ko hani i ye jeenoo le ke, moo maŋ a kalamuta, moo maŋ a moyi, ŋa i sutura ɲaamiŋ, i faŋo sutura wo ɲaama, i kana a fo moo ye. Jeenoo, miŋ ye a loŋ ko a haraamuta. Ala ko niŋ i ye a ke, i faŋo sutura, ŋa i sutura, i sutura, kana a fo moo ye, kana a laŋ kenema moolu ye. Kuu kuriyaa, niŋ i ye a ke, i suturata, kana a laŋ kenema moolu ye. Niŋ i ye a junuboo daani, Ala be a baalaa la le. Niŋ i salita, Ala be a. Bari bii Adama, ite i la junuboo taa le, i la sirikoo, i ye a laŋ kenema ko i ye wo le ke. Saayiŋ niŋ ite duwaata i ye Ala daani, a te i baalaa la. A ye i sutura, i ye a ke. Bii ite faŋo ye i faŋo bondi, i ye i faŋo firiŋ, i ye i faŋo bondi wo suturoo kono. I ye a fo ko ite ye wo le ke. I ye Ala sookoo ke. Yaara fanduŋ. Wo le ye a tinna wo luŋo n be a fo kaŋ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Parce que inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, a maŋ ke komi niŋ moo dammaa faata le i ka a fo. I si a fo noo niŋ maasiibe kuwo keta. Maasiiboo niŋ a boyita, hani dimbaa niŋ a malata, i si a fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A maŋ ke komi niŋ moo faata dammaa le i si a fo. Niŋ moo ketuta i si a fo. Niŋ maasiiboo keta i si a fo. Niŋ kuu keta miŋ maŋ ɲaŋ na keta i si a fo. Woto Adama Barrow ye maasiiboo le fo, maasiiboo bee la maasiiboo. Adama, i la kuwo ye n balafaa. I la kuwo ye n balafaa le de. Ala ye a loŋ, Annabi ye a loŋ. I la kuwo ye n balafaa. N balafaata i ye baake. Niŋ ŋa i la ɲiŋ video juubee, n ka a fo le wallahi moo te ɲiŋ bulu. Minnu lafita i maakoyi la, i ye wolu taa, i ye i buloo taa, i ye a ke i ye tentiŋ. I ko i te i maakoyi la. Minnu si kuma kendoo fo i ye i londi siloo kaŋ. Hani i lafita mansayaa le, i be i maakoyi la le de. Bari i ye i londi siloo kaŋ, i ye i ke ko kuu kendoolu ke. I ye wolu bee bloqué. Adama, dindiŋ mereŋolu ye i taa, i ye i sindi. Dindiŋ mereŋolu. I ko ali ŋa naa ŋa toolee sindi. A ye taaliŋ taaliŋo laa n ɲe. A ye faniyaa fo n ɲe. A ye jelendiri kumoolu fo n ɲe, ŋa jele a la, ŋa a tiɲaŋ. Ɲinnu maŋ tara ite faasaa kaŋ de. Anduŋ Adama, ɲinnu maŋ ke journalist, miŋ ye n dimi ɲiŋ video faŋo kono faŋ. Ɲinnu nteŋ journalist ti, Adama. Ɲinnu maŋ ke journalist te i kono. Moo te i kono faŋ miŋ karanta. Ɲiŋ video laalu minnu bee be video kaŋ tentiŋ. Ɲinnu miŋ be video kaŋ teŋ, Adama. Wolu ye ite toolee muta le ko ŋa naa bulukosi toolee le mu, ali ŋa buloo kosi a ye, niŋ ŋa buloo kosi a ye doroŋ, a kontaanta le. Adama kontaanta, a kontaanta, a kontaanta fo a ko ate ka baa sele le miŋ ye a loŋ ko 500 meters loŋ wo ti. N maŋ a loŋ Mandinkoolu ka a fo ɲaadii. Meetaroo 500. Adama ko a ye kabaa sele le, kabaa, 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 n na kabaa. Adama, kabaa faŋo buka ke yiroo ti. Kabaa, yiri te keeriŋ miŋ mu kabaa ti. So nte maŋ a loŋ ite seleta yiri jumaa le kaŋ miŋ mu kabaa ti. Kabaa maŋ ke yiri ti. Kabaa mu suloo le ti, suloo. Adama, ite le, oo, Allahu akbar. Haa, Allahu akbar. Kabaa maŋ ke yiroo ti, moo buka sele noo kabaa kaŋ. Kabaa mu suloo le ti, miŋ ka a faŋo taa, a ye a faŋo siti yiroo bala. Kabaa mu wo le ti. Parce que nte mu kabaa katalaa ti, nte be Saaɲaŋ le, nte stayta Saaɲaŋ le. Saaɲaŋ, wo time wo, n na Saaɲaŋ wuloolu bee kono mu kabaa le ti. Kabaa maŋ ke yiroo ti. Moo wo moo ka a fo kabaa yiroo, wo to wo maŋ agriculture faŋo loŋ. President be n bulu, a maŋ karaŋ. A faŋo ka a fo le, a ko, Adama, ite faŋo juubee baŋ, ɲinnu ye ite muta toolee baa le ti. I juubee baŋ, i ko a fo ko, ntolu half book. President faŋo si sii, a ka a fo ntelu half book, half book. Allahu akbar. I be buloo kosi le. Niŋ i ko ntolu half book, i ye buloo kosi. Parce que miŋ ne, Adama la faa faŋo tandi la ko, Adama la faa faŋo tandi la ko, ate le ye Gambia bondi, ate le ye ɲiŋ keloo bee ke, Lawyer Darboe maŋ feŋ ke, UDP maŋ feŋ ke, ate Adama dammaa le mu kee ti miŋ ye ɲiŋ keloo bee ke. Adama ye a faŋo tiɲaa. Babun Bojang, thank you. Thank you. Mandinka kaŋo, kabaa nomboo. Bari kabaa mu suloo le ti, roots le mu. Kabaa maŋ ke yiroo ti. Bari Adama, i siita, dindiŋ mereŋolu minnu ye a loŋ ko i si i wuluu noo, i si ke faamaa ti. I ye i sindi ko ali ŋa jele n na president la, ŋa n na president ke toolee ti, duniyaa bee ɲaa ye a je. I la ɲiŋ video duniyaa bee le ye a moyi. Duniyaa bee le ye a moyi. I ko bulukosi toolee fele. Adama ko ate seleta kabaa yiroolu santo, miŋ ye a loŋ ko meetari 500. Wo yiri te duniyaa kono, Adama nak, naa ŋa a fo i ye, niŋ i ka toolee le fo i ye de. Yaa, kabaa nomboo, i ka a kumandi walla, I know. Adama Barrow. Wo yiri te duniyaa kono, duniyaa. Red timber, i ka timber ɲiŋ je, red timber. Ate le mu yiroo ti miŋ jamfata duniyaa bee kono. A daa be yiroolu kono le, miŋ jamfata, niŋ n ko ate le jamfata, maybe yiri doolu maŋ wolu loŋ de. Bari red timber, ate le ka jamfa yiroolu bee ti. Wo mu 91 meters dammaa le mu. Anduŋ ate le jamfata yiroolu bee ti. Kabaa, i ka miŋ fo, kabaa maŋ ke yiroo ti de, m maŋ a loŋ jumaalu ko kabaa mu yiroo ti, ite ka sele kabaa yiroo. Niŋ i seleta kabaa yiroo kaŋ, i kaloolu be fili la, because a be kati la i koto le, i faa daki. Teŋ duŋ saayiŋ, ite nte n na president. Teŋ, jumaalu, ntolu faŋo, no wonder Fatoumata Bah Barrow lafita kabaa la. Niŋ a lafita Fatoumata Bah Barrow je la, kabaa, a ka taa kabaa saŋ jee le, Senegambia. Kabaa gaaliyaa. Fatoumata Bah Barrow, a ka taa kabaa saŋ jee le tu. Wo la kabaa faŋo mu 100 dalasi le ti de. Wala 250 dalasi kabaa fenkoo ɲiŋ, kopoo ɲiŋ. Fatoumata Bah Barrow ko expensive ta le. Ite president musoo. I ɲanta ka Gambia diŋo taa, i ye a maakoyi, i ye a sembentuyaa. I nene tara jee le, bari i maŋ suutee. I nene tara jee le, i maŋ suutee. I ka a fo a ye ko, i la kabaa daa koleyaata. Fatoumata, wo le ye a tinna, no wonder Fatoumata Bah lafita kabaa la. Bari ite keemaa ka sele kabaa yiroo le kaŋ. Kabaa yiroo. N nene maŋ wo moyi duniyaa kono. N ko red timber, ate le ka jamfa yiroolu bee ti, Adama Barrow. Wo mu 300 meters le ti. Red timber, 300 meters, 91, astagfirullah, 300 feet. Wo mu wo le ti. A la height. 300 feet le mu a la height ti. 91 meters. 91 meters. Woto niŋ ite ko i ka sele 500 meters kabaa le kaŋ. La hawla wala quwwata illa billah. Anduŋ na Gambia misilime keebaalu ko i ka bula ɲiŋ Adama le nooma de. Adama, please, kana i deyi de. Part 2 naa fee, lafa part 2 le, i ko bii le i be part 2 ke la. I maŋ a kumaasi baŋ? Ali Barrow Youth Movement jiibee n ye baŋ, fo i be Adama la live start, i ko bii le mu part 2 ti, Friday. I ko Friday le mu part 2, ali jee jiibee n ye baŋ. Parce que m maŋ a loŋ faŋo, alitolu moo, Gambiyankoolu faŋo useless ta baake le de. Parce que ŋa a je ko i faŋ bondi, ŋa a je moo le n tag jee, i ko i ye Sidi Njai le samba. Nte si taa la moo ye Sidi Njai le baŋ? Moo miŋ la Angale kaŋo bee everything T le mu. Everything T le mu, hani a ko Monday, a si a fo Monday. Tuesday, a ko Tuesday. Everything T le be jee, ate la ending English wo English T le mu. Sidi Njai. Thank you, Maribi. I ko, i be n na kumoo seedeyandi kaŋ jaŋ, i ko yiri jaŋo miŋ duniyaa kono the tallest yiroo, it is 115 meters. Woto Adama, journalist, n lafita le Adama ɲininkaa ate selita yiri jumaa le kaŋ, parce que kabaa maŋ ke yiroo ti nak. Adama, next time niŋ i be a fo la, a change domandiŋ. Kabaa maŋ ke yiroo ti de. Kabaa mu kabaa nomboo. Fo ite be kuwo moyi Mandinka kaŋo la baŋ? N bi naa la Baaba Lii la le de. N bi naa la Baaba Lii la le de ko Adama maŋ ke Mandinkoo ti de. N ko, ali ŋa ɲiŋ kuwo kisikisi. Parce que niŋ Mandinkawo miŋ be diyaamu kaŋ ka a fo ko n selita kabaa yiroo le kaŋ, wo maŋ a loŋ ko kabaa nomboo, moolu buka a fo kabaa yiroo, n ka a fo le kabaa nomboo, Mandinka kaŋo to. Woto ali ŋa Adama ɲininkaa de. Ibu Faye, dinaa la block de. Ibu Faye. Ibu Faye, billahi dinaa la block. Dinaa la block de. Moo la wax loolu noonu? He, ɲiŋ te jele feŋ ti, ɲiŋ mu masiiboo le ti. Ntolu Gambia nuŋ maŋ ɲaŋ na jele la ɲiŋ na. Ntolu ko ŋa presidentoo le soto. President Barrow, nte be i daani la. Nte niŋ n maŋ i baadiŋo ti, billahi n niŋ moolu be keloo ke la le. N bi taa State House, n niŋ moolu ka keloo ke jee. Luŋ wo luŋ n si keloo ke State House. Niŋ i maŋ i hakili tu, n bi taa ŋa soojari firenoo soto a ye n nindi kidoo la. Ɲiŋ wuloolu niŋ ɲiŋ naafikoolu, i bota wo to, i jeleta i la, i ye bulukosi toolee jeloo ke, i ko toolee le be siiriŋ. A part 3. Part 3 i ko wo le dasata. Adama, please, i ko bii loŋ part 3 ti. Mariba, i ko bii loŋ part 3 ti. Wahab, i ko bii loŋ part 3 ti. Woto Adama Barrow, Dukare, ali je jiibee ɲaa baŋ, Dukare, ali taa Barrow Media, ali ye a jiibee fo i ye part 3 commence le. A ko bii loŋ part 3 ti. Adama Barrow, n baadiŋ Gambiyanolu, n baadiŋ Gambiyanolu, Dukare, ŋa ali daani. Ali ŋa n na bankoo bondi ɲiŋ moo bulu. Presidentoo miŋ ka sii bankoo bee ɲaa la, a alifaa too, a ka kuma foobaloo fo. Presidentoo miŋ ka tii, a ka kumoo fo miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Wallahi, Ala ko, n be alibaamoolu soto la le minnu ye a loŋ ko seytaanoolu, alimaami seytaanoolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i be deeriŋ. I maŋ ke alimaamoo ti, alimaami seytaanoolu loŋ. Niŋ i diyaamuta i ka kooroo le ke. No, Fatmata Barrow, Fatmata Barrow, no, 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 part 3 by force, n lafita Adama ye ɲiŋ jaabi n ye. Adama, please, n lafita part 3 ke doroŋ, i ye ɲiŋ dulaa dammaa jaabi n ye, part 3 ke. Kabaa nomboo baŋ, fo kabaa yiroo, n lafita wo le loŋ. Parce que ntolu Gambia, ntolu maŋ kabaa yiri soto. Kabaa mu nomboo le ti, suloo loŋ kabaa ti, kabaa mu suloo le ti, suloo. Kabaalu mu suloolu ti, a ka i miniŋ yiroolu le la. Anduŋ yiroo 500 meter, wo maŋ soto duniyaa dulaa to. Duniyaa 500 meter, naata, ŋa a mira faŋo i lafita a fo la le 500 feet. N lafita i ye jee fanaŋ clear n ye. A fo moo le ko, n lafita a fo la le 500 feet, n ko 500 meters. Adama bi naa ke la feŋke ti, a tondi, i ye miŋ samba TRRC, soojaroo tondi. Miŋ ka a fo 200 meters, after ko 2 meters, after ko 1 meter. A tondi, soojaroo ɲiŋ faŋo tondi. I ye miŋ samba TRRC. Adam, naa finti i ye a fo moolu ye n mistake ta le. N maŋ a fo 500 meters, n ko 500 feet. Maybe wo be correct la, 500 feet, wo te futa la 100, a te futa la 100 meters la. Maybe. A be ke la 100 and, wo faŋo te soto la noo Adama. Parce que niŋ 500 feet, i selita yiroo santo miŋ mu 500 feet ti, i ye a taa, wo be ke la nearly 200 meters. Anduŋ yiri te keeriŋ miŋ ye 200 meters soto duniyaa kono. Wo yiri te keeriŋ. Sana Yafa, good night. Thank you very much. N baadiŋ Gambiyanoo, komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, programoo te jamfa la. Bari ŋa ɲiŋ ne soto jaŋ bii, n naata naŋ jaŋ bii, puru ŋa ali ye ɲiŋ Gambiya alimaamoolu ɲininkaa n ye. Muŋ ne ye a tinna bii, i maŋ ɲiŋ ke i la kutuboo ti? Muŋ ne i maŋ ɲiŋ ke i la kutuboo ti? G, I don't know what you want to write, but I'm asking the imams. I want the imams, the imams are part of it. They are all part of it. Wassalam. Abulai Sanyang, i mu Gambia lansaroo le ti. Abulai, Gambia diŋolu ye i kanu le nuŋ, anduŋ i ye a kata i ye. G, imaamoolu daa be jee le. Brother, suma brother, imaam yi ñu ngi si bokk, parce que suñ imaam yi ñoo dee génn fii ñu ne, suñ topput Adama Barrow, Yàlla, dañoo bañ Yàlla. Imaam yi ñoo dee génn fii ñu ne, suñ topput Adama Barrow, ñun dañoo, maa loŋ i ka a fo ɲaadi Sula kaŋ, but ŋa Mandinka kaŋo fo. G, imaamoolu ko, niŋ n maŋ bula Adama Barrow nooma, ŋa Ala le soosoo. Silaŋ, imaamoo le finti ye a fo moolu ye ko, presidentŋo miŋ fintita ko, ate ye sirk le ke, sirk, janniŋ a be ke la presidentŋo ti. Anduŋ kabiriŋ a fintita, a keta presidentŋo ti, sanji dantaŋ ɲaato domandiŋ, wo sirk kiliŋo naata, wo sirk kiliŋo fanaŋ naata naŋ, a naata muru naŋ. Woto Gambia almaamoolu, ali finti naŋ. Dukara, ali finti, ali ye diyaamu de. Alitolu le ka a fo ŋa bula Adama nooma, niŋ n maŋ bula Adama nooma, ŋa Ala le soosoo. Silaŋ, Adama miŋ ye Ala soosoo duŋ, presidentŋo miŋ ye Ala soosoo, Ala ko a maŋ lafi miŋ na, presidentŋo ye a daa duŋ a to, a ye a ke, a fintita a ye a fo, wo president kiliŋo naata sii a la maraloo kono, naata a moyi ko i ka furuyelu le wuri Bakaw baadee koo to. I ye furuyelu le wuri jee, i ye dookuwo ke i la, i taata. Bii ite presidentŋo maŋ sila Ala la. Adama, hani ɲiŋ faŋo mu tooɲaa ti de. Adama, hani i la ɲiŋ faŋo mu tooɲaa ti de. Ite maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la. Ite maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kumoo fo la de. Muŋ ne ye a tinna i maŋ ɲaŋ na ka a fo? I ɲanta ka a fo, niŋ ŋa ɲiŋ fo, wo furee siŋo miŋ keta Bakaw kaburoo to, i be a laa la nte le kaŋ. Adama, i ɲanta ka sima. Adama, wo le ye a tinna n ko i ye ko wo time n be i nooma, n ko i ye n taa ŋa tara i bala, i maŋ soŋ. Wo le ye a tinna n ko i ye n taa ŋa tara i bala, i maŋ soŋ. N teta faniyaa fo le, n maŋ niidi i la kodi la, n maŋ niidi i la maakoyi la. Ŋa a fo le ka n se i maakoyi faŋ free. I kana n joo feŋ na faŋ. Ŋa wo bee fo i ye le. Kana n joo feŋ na. N bi naa ŋa i maakoyi free. Parce que n lafita le i ye ke ko moo, i ye ke ko hadamadiŋo. N lafita le Gambia samba dulaa to, Adama. N lafita nuŋ wo le la. N lafita i ye ke moo ti, i ye bula moolu kono, Adama. Wo le ye a tinna n ka a fo i ye ko n naa fee bala, ŋa tara i bala, i kana n joo feŋ na, n maŋ niidi i la jooroo la. Parce que Adama, fo Adama, nte soŋ na i ye ɲiŋ mitinoo ke nuŋ tenduŋ. Nte soŋ na a la. Nte soŋ na dindiŋ mereŋolu ye naa fee naŋ. Ɲiŋ kinte dindiŋ mereŋolu, pour ate ka a tandi i la le ko, ntolu la media dookuwo n be miŋ na, pour i ye laa a la ko a ke. Muŋ na i maŋ a fo Nima Kinte ko Adama Barrow? Muŋ na i maŋ a fo Nima Kinte, janniŋ i be ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke journalistolu ti. I be media house ko Soti be ɲaamiŋ media house. I be media house ko Ahmed Jite be media house ɲaamiŋ. I be media house le ko kaari niŋ kaari be media house ɲaamiŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo wolu ye, Nima Kinte ko, niŋ ite lafita nte maakoyi la, taa lameŋ. I ye moo 1000 bondi n ye jee. Karte kese 1000. A fo Nima Kinte taa karte kese 1000 bondi n ye lameŋ kono baŋ. Bakary Konte, Juma Mubarak. Ntolu waatoo m be APRC, n ka ɲoo sasi le n na tundoolu to. N ka a fo presidentŋo ye jaŋ, i be karte soto la jaŋ ne. Ŋa taa ŋa make sure ko, niŋ n ko Bakaw, nte ko Yaya Jammeh Bakaw, i be karte 2000 soto la le, a ka a soto le. Niŋ n ko Yaya Jammeh, niŋ i naata Bakaw, moolu be finti la le, moolu ka finti. Ŋa saŋo kalamuta. Adama Barrow, ŋa saŋo kalamuta. Bakankoolu be jaŋ ne, i be n juubee kaŋ ne. Ŋa saŋo kalamuta. Yaya Jammeh, a nene taata tour la, a ye Gambia tour, a maŋ futa Bakaw, a taata Bakaw because moo buka finti. Kabiriŋ n wulita, n ko, Yaya Jammeh ye Bakaw, this tour, a ye Bakaw sawuŋ ne. Bari next tour, Yaya Jammeh a bi naa la naŋ jaŋ. Ŋa mitini foloo ke muntolu to, Bakaw banta baa. Jee faata tep. Edward Singhateh le naata wo miitinoo to. Jee faata tep. Ŋa kiilaa kii through Edward Singhateh, n ko a ye ko a fo Yaya aniŋ Ablaye Kujabi. N ko a ye ko a fo Yaya Jammeh ko next door a ye naa Bakaw. Bakankoolu be finti la. N wulita, Yaya Jammeh maŋ kodi dii n na, a maŋ feŋ dii n na, parce que wo time faŋ nene niŋ a maŋ beŋ foloo faŋ, n maŋ beŋ foloo, n maŋ ɲoo je foloo. A maŋ kumandi foloo faŋ. Nene maŋ ɲoo je foloo. Ŋa a sasi, n ko a ye ko n be Bakaw, hani n te win na jee de, bari n be APRC soto la Bakaw, anduŋ a be siyaa la. Wo year le, i si moolu ɲininkaa, i be a fo la i ye le. N ko Rambo saa be NPP le. A ɲininkaa, a be a fo la i ye le. Wo luŋo le n niŋ Rambo bi naa ɲoo faa la jana a tondi. Bakaw bantaba to, bantaba to. Bakankoolu be jaŋ ne i be n jiibee, Bakaw UDP nkoolu be jaŋ ne i be n lamoyi kaŋ ne. Wo luŋo i ye a loŋ Yaya Jammeh jiita muntolu to? Sitting corner, i ka a fo daameŋ sitting corner. Kaamaaloo, a maŋ ke, astafurlah, a maŋ ke sitting corner ti, because dulaa fula loŋ, Bakaw ye dulaa fula soto. Sitting corner bi jee le, kaamaaloo bi jee. Kaamaaloo, wo loŋ ka naa niŋ stadium maafaŋo la. Yaya Jammeh wo time a ka naa le fo Bakaw jana tondi, Trust Bank, a ye jii jee, a ye taama. Bari wo luŋo, ka bo naŋ kaamaaloo, sitting corner, ŋa APRC flagoolu bee le loo, ka bo jee, ka fo ka duŋ Bakaw kono, APRC flagoolu dunta. Wo luŋo le Bakaw APRC flagoo loota jee, i ɲaama maa ye flagoo loo Bakaw APRC. Duusaanoo wolu ka ite neenee le, billahi wallahi tallahi i ka i neenee le. Kabiriŋ Yaya Jammeh ka naa Bakaw, n ko a ye ko a taa dulaa to de, taa i relax Banjul. I be a je la niŋ i ka duŋ Bakaw, janniŋ i be a fo la ko moolu le bulata i nooma, i ye moolu le naa fee naŋ, i niŋ minnu taata too la, i niŋ wolu le naata naŋ. N ko Yaya Jammeh hani kana wo ke de. N ko a ye ko taa State House, i ye i faɲondiŋ jee, wo soomoo i ye naa naŋ Bakaw, anduŋ Yaya Jammeh wo le ke. N ko a ye n lafita a tandi le la ko, moo maŋ bo Serekunda, moo maŋ bo Bundung, moo maŋ bo Brikama, moo maŋ bo Santo Saatelu to, Bakaw diŋolu le fintita, i naata i benduŋ. Adama Barrow, ŋa dookuwo ke Yaya Jammeh. I'm not proud of this. I'm just saying that ko, janniŋ Nima Kinte be taa la, janniŋ Nima Kinte be taa la, a be dindiŋ mereŋolu sindi la. A ko wolu ye ite ɲininkaa Lawyer Darboe la kuwo la. Anduŋ ite ka kuwo miŋ fo, wo maŋ ke Lawyer Darboe kuu ti. I faŋo la kuwo le wo ti. I faŋo la sirikoo, i ka wo le fo, wo maŋ ke Lawyer Darboe kuu ti. Wo ye a tara Lawyer Darboe be prison. Ŋa flagoo loo, ŋa flagoo loo, tamboolu, n taata wolu le kuntu Cape Point. Wo time Cape Point bee mu tamboolu le ti, tambu yiroo. Tambu yiroolu le be faariŋ Cape Point. N taata ŋa wolu bee kuntu, n naata ŋa tamboolu loo, kabiriŋ suutoo. Kabiriŋ Yaya Jammeh seeta Banjul, a be relax jee, wo suutoo, ntolu maŋ suutoo sii noo. Ŋa tamboolu loo le, ŋa tamboolu loo, ŋa APRC flagoolu loo, n ɲinata dulaa kiliŋ ne la. Wo le mu muntoo ti, bantaba to, Bakaw bantaba to. Bakaw bantaba to, n taata. N selita Bakaw bantaba to fo firoo be daamiŋ, firoo ka bo daamiŋ, bantaŋo la firoo. Ŋa APRC flagoo siti jee le to. Daakala naata naŋ, Daakala. Daakala selita, a ye UDP flagoo selendi. A ye APRC flagoo jindi. I ye a fo n ye, n be miitiŋ dulaa waatoo, janniŋ Yaya Jammeh ka naa de. N be miitiŋ dulaa. I ye a fo n ye ko ye i la APRC flagoo jindi le de bantaba to. N niŋ Boribaa jiita naŋ. Nte dammaa kiliŋ. N na moolu faŋo maŋ bula n nooma de. N Boribaa jiita naŋ. N taata n selita santo. Ŋa UDP flagoo kati. Ŋa a jindi. Ŋa APRC flagoo selendi koteŋ. Daakala selita koteŋ. Wuuroo be kuma kaŋ, wuuroo be kuma kaŋ, moolu be wuuru kaŋ. Solti Tenkun, solti Tenkun, solti Tenkun, Konta Tenkun. Daakala be a jindi la, a be a selendi la, niŋ Daakala ye a jindi, nte ye a fanaŋ taa jindi, ŋa APRC flagoo selendi. Woto le Rambo naa, i ye a fo Rambo ye, ate niŋ Boribaa naata naŋ. A ko a kana nte le kelendi. Ate niŋ Boribaa naata, a ko a kana nte le kelendi Bakaw bantaba to. Wo luŋo bii le wo fanaŋ saatoo be diyaa la. Wo time ate mu UDP 100% le ti. Wo luŋo a maŋ nendiri miŋ ke APRC la, a maŋ soto. Wo luŋo a maŋ nendiri miŋ ke Yaya Jammeh la, a maŋ soto. Bii le wolu ka i sisoo lipa Yaya Jammeh kuwo la. Bii le wolu ka a fo Joolaa le ko Mandinkoolu maŋ lafi a la. Bari wo luŋo a ye neŋo miŋ ke Joolaalu la, wo luŋo a ye neŋo miŋ ke Yaya Jammeh la, wo luŋo a ye neŋo miŋ ke APRC la. Bii le wolu ka i sisoo lipa i ka a fo APRC. Nte buka a fo n na seedoolu be laakira le de. Nte la seede te laakira. I bee be baluuriŋ ne. Bakankoolu be baluuriŋ ne. Daakala maŋ faa, a be baluuriŋ ne. Rambo Jaata maŋ faa, a be baluuriŋ ne. N ka kumoo miŋ fo niŋ faniyaa loŋ. Woto ite, Adama Barrow, niŋ ɲinnu ye ite kanu, ite ke la bulu kono toolee ti, bulu kosi toolee ti, i ka i sindi i ko i ko, aca, taaliŋ, taaliŋ, taaliŋ diima, taaliŋ, taaliŋ, taaliŋ diima, sululiŋ saŋ, jaŋ niŋ jaŋ, teŋ niŋ teŋ, Taa wo taa Sumanko te ɲaa be i la. No, Adama Barrow, Adama Barrow maŋ futa. Sorry de, n ka a fo i maŋ futa, bari i maŋ futa. Dindiŋ mereŋolu minnu ye a loŋ ko ite la politikoo le be keriŋ, be politique saŋolu kono. A fele saayiŋ i ye i la politikoo bee tiɲee. Hani miŋ be i la parti kono, i la studentolu, i wulita le ko hani, Adama ye miŋ ke a maŋ correct. I ɲanta ka i try le ka di. President wo president i ye a je, a ka moo le soto miŋ ka diyaamoo sefee a ye. Moo miŋ ye a loŋ ko a laata a la, a buka soŋ wo maarii niŋ moo ye diyaamu. Barack Obama wo bee miŋ i ka a je teŋ, a la safeerilaa bota Sweden jaŋ ne to. Joe Biden miŋ bi jee saayiŋ saayiŋ teŋ, a la speech safeelaa, a bota Sweden jaŋ ne to. I buka soŋ moo niŋ wolu ye contact soto. I ka wolu protect le. Presidentolu bee le wo ti, duniyaa presidentolu. I ka i la own fenkoolu soto, speech writer le soto, waraŋ niŋ i ka taa kacaa la, i niŋ wo maarii ye sii, niŋ moolu ye i ɲininkaa ɲiŋ question from nowhere, question siifaa bota naŋ jee, n be answer la ɲaadii, i si a fo i ye ko kana answer. A fo i ye ko n maŋ answer soto wo la. Bari karambali miŋ be ko Nima Kinte, miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye English fo, i ka a miira kaaburuusoolu le, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ English moyi de, kaaburuusoolu. I ka a miira kaaburuusoolu le be English kaŋo fo la. A be a fo la i faŋo ye Mister President, my president. I ko i ke, a ka a ke nene moolu la, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke journalist faŋo ti de. Presenter lom. Ka a ko Alhaji Bambo maŋ ke journalist ti. Minnu bee bi jee be video taa kaŋ, i maŋ ke journalist ti, Facebook maalaŋolu lom. Facebook siilaa lom komi soti jaŋ, nte maŋ ke journalist ti. Moo te nte kumandi la noo journalist la, n maŋ ke journalist ti. Doo nene dookuwo ke journalist buŋ kono le. Bari n maŋ journalist yaa karaŋ. Komi i la Ibrahima Silla, ŋa a je moolu ka a fo ko Ibrahima Silla, ɲiŋ luŋolu kono n be a je kaŋ moolu ka a fo Ibrahima Silla journalist le. A ye journalist yaa karaŋ muntolu to? Ibrahima Silla ye journalist yaa karaŋ muntolu to? Ibrahima Sankare, a ye journalist yaa karaŋ muntolu to? Adama Barrow. Wallahi, i la kuwo fo nimisoo. I la kuwo fo nimisoo. Wo luŋo, Bakaw kono Adama Barrow, ka a tandi Yaya Jammeh la ko, moo te bo la Serekunda, moo te bo la Bundung, moo te bo la Tabokoto, moo te bo la Brikama, moo te bo la Lamin, moo te bo la Sanyang, moo te bo la Fooɲi, moo te bo la daa, Bakaw diŋolu le be finti la. Adama, wo luŋo, Yaya Jammeh jiita kaamaaloo le, kaamaaloo. Doolu ka a fo a ye kaamaaloo, doolu ka a fo a ye taamaaloo. Yaya Jammeh jiita kaamaaloo le. Methodist School bala. A jiita jee le to. I ye a loŋ how many, 1 hour, a bi naa 2 hours soto la. Yaya Jammeh be taama kaŋ from jee ka futa mitin dulaa to. Fo suwo kuuta. 5 maafaŋo la a jiita wo dulaa to. Bari fo 7 siita, a maŋ futa mitin dulaa to. Moo maŋ naa. Wo luŋo le Yaya Jammeh ye n muta. A ye n hug. A ye n dete, fo n faŋo kijoo ye n fara. A ko n ye tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. N ka dookuulaalu je le. N ka moolu je le miŋ ye n kanu. N ka moolu je le miŋ i ka moolu mobilize noo. Bari i te a siifaa ɲaamaa je. A ko, wo luŋo la a ko Bakankoolu ye ko, this is a la first mitinoo kabiriŋ a keta presidentoo ti, wo year. Kabiriŋ a keta presidentoo ti, moolu fintita, i bota saatee kiliŋo to, miŋ mu Bakaw ti. Minnu be i nooma Adama Barrow, ɲiŋ dookuu siifaa i ɲanta ka wo le ke. Ŋa a ke a ye, a maŋ kodi dii n na. A maŋ so feŋ na. Anduŋ wo waatoo fo a maŋ moto dii n na, parce que a maŋ loo wo waatoo. Wo waatoo a niŋ n maŋ ɲoo je foloo. Wo mitiŋ luŋo le Yaya Jammeh ye nte je. Wo mitiŋ luŋo le Yaya Jammeh ye n loŋ. A ka n too le moyi, a nene maŋ n je, a nene maŋ n moyi. A nene, astafurlah, a nene maŋ n je, a nene maŋ n meet, a nene maŋ n call. N niŋ moolu le ka diyaamu, Edward wolu, Lai Conteh wolu, Ablaye Kujabi wolu, wolu le, n niŋ wolu le ye ɲoo loŋ nuŋ, aniŋ Baba Jobe wolu, n niŋ wolu le ye ɲoo loŋ nuŋ, janniŋ Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, wo mitiŋ luŋo le a ye nte loŋ. Wo mitiŋ luŋo. Wo luŋo le a ye nte loŋ. A ko n ye ko, n lafita i niŋ Yankuba Touray, ali ye ɲoo loŋ, ali ye dookuwo ke. Wo time Bakankoolu ɲininkaa baŋ. Adama Barrow, i la moolu maŋ kampeeɲoo noo wayi? Bojang Sankara ko hani nte la sistemoo maŋ balaŋ. Adama Barrow, ɲinnu miŋ be i nooma, ɲinnu miŋ be i nooma, i ka i la kodoolu domo. N ko ɲinnu maŋ ɲaŋ ne i te sindi i ye i ke bulukosi toolu ti. I ko i ye taaliŋ taaliŋ laŋ ne, suluu niŋ saŋ, baa niŋ saajii, wolu le dunta ɲoo la, baa taata, suluwo taata, a ye tuloo taa, ɲiŋ doo ko a ye taa tuloo kamma, n naata ŋa tuloo taa, ŋa i bee jani. Adama, m maŋ wo need, Gambianoolu maŋ wo need. Thank you very much, G. Moo fele a be n na kumoo seedeyandi kaŋ. G, hani Rambo faŋo si wo seedeyandi noo Adama Barrow, ko wo mu tooɲaa le ti. Adama Barrow, kontaanoo ye a tinna, fo m boyita, n ketuta, i ko i ye n dookuu le, bakankoolu le ye mooroolu ke n kaŋ, bakankoolu le ye buwaalu ke n kaŋ, bakankoolu le ye jinoolu ke n kaŋ, bakankoolu le ye feŋolu bee ke n kaŋ. I ye n cika, i ye n samba lopitaan. Adama Barrow, fo n ketuta, i ye n cika, because wo time m be dewuriŋ ne ko moolu te finti la, bari bakankoolu ye i danku, i fintita. Yaya Jammeh kontaanta, n fanaŋ kontaanta, a maŋ kumbaloo kono, m boyita, n ketuta. I ye n samba lopitaan. M be laariŋ lopitaan, i ye a loŋ jumaalu naata n jiibee? Almaamoo Mane, Almane Manin Kafara Kaya. Yaya Jammeh Almaamoo Mane le kii. Wo time faŋ m maŋ wuli foloo faŋ. I ye sukuroolu loo n ɲe, i ye jiyoolu loo n ɲe. Doctoroolu be a fo la teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. But kabiriŋ nte wulita, nte wulita doroŋ, Almaamoo Mane futata lopitaan, Banjul lopitaan. Wo time Bakaw mitinoo faŋo banta faŋ, Bakaw mitinoo banta. Nte, mitinoo maŋ banta ɲaa, Yaya Jammeh faŋo maŋ diyaamu nte ɲaa la. After le n naata a juubee tele kono, bari a maŋ diyaamu n ɲaa la. Almaamoo Mane naata n juubee. A ko n ɲe, n dookee, muŋ ne, i wulita le? N ko a ye haa. A ko n ɲe, ok, oga le n kii, ŋa naa i juubee muŋ ne keta. Because moolu be a fo kaŋ bakankoolu le ye i maa, buwaalu le ye i maa. So, oga ko niŋ a tara buwaalu le ye i maa, a be kumoolu kii la Bakaw kono wo luŋ. A be kumoolu kii la Bakaw kono wo luŋ. N ko a ye no, buwaa maŋ n maa, moo maŋ n maa, feŋ maŋ n maa. Kuu maŋ ke n na. Just n kontaanta le doroŋ. A ye n cika, a ye n samba State House. Wo luŋo le n niŋ Yaya Jammeh siita, n diyaamuta. Adama Barrow, moo ka dookuwo ke tentiŋ ne. Ɲinnu miŋ bee ka a fo i mu dookuulaalu le ti. A fo i ye ɲiŋ ke baŋ, i ye taa i la saateelu to. I ye a fo i ye niŋ moo ka naa bo State House directly, i ye naa n na bankoo kaŋ. I ye naa a lameŋ. Niŋ i ma kinte ɲanta ka wo le ke. A ye a juubee, i ye a juubee, fo moo wuli kiliŋ, ate be wo fintindi la noo le baŋ? Moo wuli kiliŋ, fo ate be wo fintindi la noo la meŋ kono le baŋ? Ahmed Jite miŋ be wuuroo la, a fo a ko a ye taa kitii. A ye taa kitii, a ye moo wuli kiliŋ fintindi i ye kitii, i ye bo State House, i niŋ moo ka taa, i niŋ moto ka taa, i ye bo State House, i niŋ i la komboyoo dammaa doroŋ, ali taa kitii, i ye a je fo i be moo wuli kiliŋ bondi la i ye le baŋ? Duu Saanoo bota saatee jumaalu to? Jaŋ, Josuwaŋ. A fo Duu Saanoo ye ko, a ye i kumandi Josuwaŋ, i kana taa, i niŋ moto ka taa jee, kaatu ko Josuwaŋ niŋ taamaaloo maŋ jamfa ɲoo la. I ye taama ko kaamaaloo, ka duŋ Josuwaŋ kono. I ye a jiibee fo a moo wuli kiliŋ bondi. Adama, ɲinnu ka jele ite la le. Adama, ɲinnu maŋ lafi i la. I ye a loŋ muŋ na bii n ka ɲiŋ fo i ye baŋ? A leeta le, i te a ke la noo kotenke. Karte fayoo siita le. Kari naani dammaalu dasata. I te a noo la noo. I te a dookuwo ke la noo. A ye i daŋ ne. Janniŋ i be loŋ na le, i ɲanta ka ɲiŋ dookuwo ke ite ye. Janniŋ i be ite loŋ na, i ɲanta ka ɲiŋ dookuwo ke. Adama, ntolu le dookuwo ke Yaya Jammeh, janniŋ a be n loŋ na, janniŋ a be n recommend la de. Janniŋ a be n recommend la, ŋa dookuwo le ke a ye. A maŋ a kalamuta. N naata ŋa a invite. Ite, i buka ite invite. I ka a fo le bii berelaa le be jaŋ, ŋa taa jee. Hey, Adama, i ye n na moolu je le. Hey, moolu be n bulu. Wolu si wolu joo noo kodoo la, i ko taa i ye a fo ko i ka n na youthsoolu le mu alitolu ti. Nte le alitolu sii jee. I si i joo noo moo wo moo 500 la le. Adama. Ɲiŋ ma kinte ko, haa, ŋa taa State House, ŋa jele Adama la, ŋa Adama muta to bulukosi tewo le ti. Niŋ a ye miŋ fo ŋa a fo, a be fo de. A be fo, Adama, a be fo. Allahu Akbar. I be faŋo jani kaŋ, a be fo. Nte maŋ tara NPP, bii, n be UDP le. Bari niŋ i ye a je n ka i diyaamundi teŋ, n ka ɲiŋ faŋo fo i ye. I la kuwo le n balafaa, wallahi, i la kuwo ye n balafaa le, Adama. I la kuwo ye n balafaa le. I la kuwo le n balafaa. I maŋ maakoyirilaa soto. I maŋ baadiŋ soto. I dammaa loŋ, i be i buloo kono teŋ doroŋ. So tooɲaa tooɲaa, Adama, ite le ye i diŋo sacrifice, i niŋ Ala teema. Adama, mansayaa jarita a la. La hawla wala quwwata illa billah. So ite naata findi Gambiyankoolu ye ko tooɲaa tooɲaa, n ka a loŋ le ko nuŋ, nte le n diŋo sacrifice. I ye ntolu bula faniyaa fo la, ka i faasaa ka a fo ko tooɲaa nteŋ, ite maŋ wo fo, i daa le kanata i bulu doroŋ. Bii i naata i la kumoo, i faŋo la kumoo sembentuyaa, i ko ali ka n faasaa miŋ na, tooɲaa lom de, nte le faŋo ye n diŋo sacrifice. Ka ko moo miŋ taata furee wuri, i ye furee wuri, i ye safoo ke furee kuŋo kunto, i ye i la kodoo bondi jee, miŋ na ne wo te a diŋo sacrifice, anduŋ a daa ye a fo, a ko ate le a diŋo sacrifice. Firawuna faŋo maŋ miŋ ke, Firawuna. Firawuna faŋo miŋ maŋ ke Adama, Adama ka wo le ke. Firawuna, miŋ ye a loŋ ko n ko wo lom jaahiloo ti, n ko Firawuna lom jaahiloo ti, n ko Firawuna lom kaafiroo ti. A nene maŋ furee wuri, a nene maŋ furee wuri, a ye safoo ke a kuŋo to. N ko a nene, Firawuna la baadee kuu dulaa, n nene maŋ a moyi Alkuraan kono, n nene maŋ a moyi tafsir kono, n nene maŋ a moyi hadiisi kono. N nene maŋ wo moyi jee, n nene maŋ a je jee, n nene maŋ a karaŋ jee. Adama ye a ke. Woto Adama, ite le jawuyaata Firawuna ti. Firawuna le fisiyaata. Laakira ite niŋ Firawuna. Maybe Firawuna be tara le kaŋ. Thank you, G. Thank you, G. Adama, bii n si a fo i ye miŋ ye a tinna, n naata naŋ ka naa i maakoyi. Wallahi, n naata naŋ, i la kuwo ka n balafaa. Moolu ye a miira nuŋ n jointa BYM. No, n maŋ join BYM de. Minnu be Sweden jaŋ, wolu ye a loŋ ne nte jointa daamiŋ. Nte jointa le puru ka taa ite le maakoyi. N ka a fo le, nte maŋ tara BYM de. Nte maŋ tara BYM de. N lafita Adama le maakoyi la, n balafaata a ye le. N balafaata a ye le, n lafita a maakoyi la, n balafaata a ye le. N taata moolu minnu ye i kanu, n niŋ i diyaamuta, ŋa a tandi i la ko n lafita ɲiŋ maakoyi la le. Because ŋa minnu bee je a bala, ka bo Sidi Njai la fo jumaa. Hey, Adama, Sidi Njai ka wuliyaa le fo i ye. Sidi Njai nene maŋ moo dii Yaya Jammeh la. Sidi Njai ye a tara le, ate la saatee to, a ye a tara le wo le mu APRC ti. Adama, hey, moo wo moo ka i faŋo sisoo lii ka a fo nte politikoo noo le, ŋa ɲiŋ noo le. I be bankoolu minnu kaŋ, i ye a loŋ ne wo le mu duu saanoo. A bota daamiŋ Joshua, jee mu all the time APRC le ti. Jee mu APRC le ti. Jee nene maŋ ke UDP ti. Bari nte ŋa Yaya Jammeh winindi daamiŋ Bakaw, moolu ɲininkaa, nte Yaya Jammeh winindi Bakaw le. Ŋa Yaya Jammeh winindi Bakaw. Ŋa a samba unopposed député la. Nte ye a ke le, nte sooti. Ŋa a winindi Bakaw, wo bota jee n naata ŋa a samba député unopposed. Wo député nte le ɲanta ke la a ti. I ɲanta nte le ke la a ti, nte. I ɲanta nte le ke la a ti. N faamaalu ko muk, a te ke la a ti. N baamaa be kumboo la, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. A ko hani. Woluŋo. Sam Dibuwa, a be baluuriŋ, a maŋ faa. Wolu le lafita n ke la député ti. Wo waatoo nte be sanji jelu? N maŋ hani 25 faŋo soto faŋ. I ko i ye nte ke député ti. Woluŋo, i lafita nte le ke la député ti. No unopposed. N ko, nte sonta le de. N baa maŋ soŋ, n faalu maŋ soŋ. I ko hani nte mu dindiŋo le ti. Bakaw politikoo maŋ diyaa, Bakaw politikoo moolu ka faa jee. Wo time i taata n na brother kama. Anduŋ wo time wo faŋo be UDP le de. NCP, UDP a be wolu to. I taata a kama, i ko a ye naa join APRC, ŋa i ke député ti, i ye siiraŋo soto free of charge. I niŋ moo te loo la. Wo le naata ke Liifoo ti. Before Liifoo be ke la Bakaw député ti, i ɲanta nte le ke, APRC ye nte le pick puru ŋa ke député ti. Moolu be baluuriŋ, i maŋ faa, Sam Dibuwa baluuriŋ, a maŋ faa. Bakankoolu, Abdou Jallow be baluuriŋ, a maŋ faa, APRC loŋ. Bakaw APRC bee bi jee, i be baluuriŋ, i bee tuloo banna, i maŋ faa. I lafita nte le ke la MP ti. Ŋa Yaya Jammeh samba unopposed. Bakaw, APRC. Ŋa i samba unopposed. Wo le la bii niŋ ŋa Rambo wolu je ka i sisoo lipaa, APRC, APRC, n ka jele le. N buka i jaabi, n ka jele le. Because n ka i juubee le, ŋa a fo ɲiŋ. Ɲinnu maŋ dookuu ke APRC ye. Ntolu ye dookuu, nte ka taa suwolu kono le, Adama Barrow. I ka jiyolu boŋ n kaŋ, jii kandoo. Bakaw. Anduŋ wo time Bakaw mu UDP 100% loŋ wo ti. Adama Barrow. Rati Hamod, jaŋ maŋ ke UDP platform ti. Nte la platform maŋ ke UDP platform ti de. Niŋ i lafita UDP agenda waafi la, taa UDP platform i ye a waafi jee. Jaŋ mu sooti platform le ti. N maŋ tara, bii n be Adama Barrow le kaŋ. N maŋ tara UDP agenda waafi kaŋ de. N be Adama Barrow le kaŋ. Thank you very much, Kadi Bamba Mass. A fele ntolu le be NPP nuŋ, astafurlahi, BYM nuŋ. Ntolu le be BYM nuŋ Sweden, Sweden chapter ntolu le ye a yele jaŋ, BYM. Ntolu le bi jaŋ, Sweden chapter. Niŋ i ye n ɲininkaa, n ka a fo i ye, no, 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 no de. Nte maŋ tara BYM de, n lafita taa la Adama maakoyi la, n lafita Adama ye succeed. Bari i ye miŋ ne ke, Adama ye moolu minnu loŋ, minnu ye a loŋ ko wolu ye Adama loŋ, i ye Adama kanu, kabiriŋ ŋa wolu contact, ŋa a fo i ye n lafita miŋ ke la niŋ Adama, wolu taata, n maŋ a loŋ fo i ye Adama meet le, fo i maŋ a meet. Bari i ye moolu minnu tara jee, wolu le maŋ soŋ. I ko i maŋ laa nte la, i ko, ɲiŋ ali ɲina ɲiŋ na waay, ɲiŋ mu UDP le ti, ali kana ɲiŋ danku. Adama, Adama, i la kuwo ye n balafaa. Adama, i la kuwo ye n balafaa. I la kuwo ye n balafaa. Hani bii la, niŋ ŋa i la video je, i la kuwo ka n balafaa le. Niŋ i ma kinte ko, a maŋ ite sindi, i ye i la agenda waafi Gambiyankoolu ye, i ye a fo Gambiyankoolu ye ko, tooɲaa loŋ, nte le ko ali ye ko sanji 3, ŋa n kaŋo faliŋ, n ko ali ye sanji 5, nte le ko ali ye ko niŋ moo be campaign la, i ka kumoo bee le fo, i ye faniyaa fo, niŋ i naata i buka a taamandi. Ite le ye ɲiŋ bee fo. Baro, silaŋ, niŋ nte mu ite ti duŋ, kunuŋ, kabiriŋ i ye i sindi kunuŋ ko, niŋ nte le ite ti, a fo Gambiyankoolu ye ko, ali ali hakoo boyindi n ye, nte le ko sanji 3, n naata n maŋ a temmandi. Saayiŋ ali n soŋ ɲiŋ sanji 5 la dammaa, wo ye tambi. G, you want to call in? Okay, let me give you a number. N si call fula taa rek ŋa programoo baŋ, i ye a moyi. G, let me just post the number here if you want to call. So I pin a number if you want to call. G, you can call this number, okay? G, I just pin a number there. Take that number. It's a WhatsApp. You call there. We take two calls and move on. Okay, okay. You want? Yeah, Alex, m be a taa kaŋ ne, m be a taa kaŋ ne. No problem, no problem. Hello, assalamu alaikum, my brother. Wa alaikum salam. Suma koto, long time, man. Thank you very much. Man nag, dama dugga rek, dama dugga pour seede. Dugguma pour, xam nga, support any party. Waaye dama dugga pour seede li nga wax, because li nga wax moom, man fekkee naa ko suma buti, kenn du ma ko wax. Alex Bojang mi ngi seetaan. Waaw. Viali, fekkee na ko, kenn du ko ko wax. Rahim Diallo mi ngi online, mi ngi seetaan, fekkee na ko, kenn du ko ko wax. Lamin Ado mi ngi online, gis naa ko, fekkee na ko, kenn du ko ko wax. Sa morom Bakaw amutoon, dama daan xool sax ma ne waaw, ndóo bii nii moom, dëgga dëgga, mu ngi si politique, waaye ni mu daan politique, definitely. Yow li nga def APRC, sa benn morom defu ko, Bakaw. Loolu moom dëgga la moom. Thank you very much. Waaw. Thank you. Man nag, ñëwuma pour support any party because nekkuma si parti yi benn. Na xam naa loolu. Li nga wax la. Xam naa loolu. Waaw. Definitely. Waaye sa wax bi lay déglu, ma xam ne dëgg la, de dëgg foo ko dégga, war nga see dugal sa gémmiñ. Moo tax ma ñëw di ko seede. Thank you very much, bro. Thank you. Fekk na ma, Bakaw. Fekk na ma, Bakaw. De waxtu booy wax noonu, Bakaw, time duma jël mic. Waaw, man suma time duma jël mic, saaga mag, saaga xale sax duma koy def. Excuse me, excuse me. Waxtu bi nga wax noonu, Bakaw, unopposed UDP sar pour sa la woon, Dembo by force. Dembo by force. Dembo génna, yow sa boppa nga jël affaire si taxawal ba APRC taxaw, Bakaw. Te yow xam nga ne lu dul dara sax, yow Dembo sa mbokk la sar pour sa, because bés bu ñu daan ngénte, Dembo bu janga ngi toog, xam nga loolu. Dembo suma brother yaay la, suma brother yaay la. Ah, moom laay wax nii, sa nijaay la. Yow Dembo sa ngénte Dembo toog na, ñun ñëpp. Dembo suñu oncle la, oncle lañ ko wax. Waaw. Waaye seede moom, seede dëgga moom dafa baax rek ñu seede ko. Waaw, ñoom Alex ba ngi nii ci biir, ñoom Mari Ndiaye, ñoom Lamine Ado, ñoom ñëpp mun nañoo seede ne Soti moom ku ko xam, Bakaw, politique yi APRC ni lañ ko xamee, mu ko yóbbu sa kanam. Foofu rek bugguma sori nag, you know. Waaw, waaye man moom maa ngi neutral. Waaye lu ma wax ni daal, xam naa ne Barrow du amoon ku mel ni yow. Billahi, nu ko muccaalit. Waaw, dëgga moom, dëgga la de. Politicien bu am ku mel ni Soti, nga jël ko ne ko acca nañ dem. Billahi, waxuma ne sa bët na xonqa de, waaye du gaaw de. Definitely du gaaw. Non, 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 du gaaw de. Barrow moom du la amoon. Waaye xam nga rek, doomu Adama mel noonu, because na waxuñ ko dëgga, li nga wax noonu, waxuñ ko dëgga, ñu ngi ko nax. Waaw. Definitely. Waaye ku amoon ku mel ni Soti sa boor ne ko dem politique. Soti xam na politique. Soti bu moo nekk xale bu ndaw la nekk si politique. Ba tey xëy na more experience la am. Léegi dafa gën a moytu nonsense rek because mag la. Waaw, waaye experience moom am na ko dem tes, waaw. Waaye foofu laa mun a em, ma may la ak ñeneen ñu bugg a dugg audio yi. Ñuyu naa ñëpp waaye. Thank you very much. Jërëjëf waay. Sawala, thank you, thank you, thank you. Okay, bye bye, bye bye. Thank you. Mbaadiŋolu, ɲiŋ nak, moo le mu a ti, a niŋ a la brother, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. I la kuwo ye n ɲaa bondi. N nene maŋ lafi ka taa Tubaabuduu, n nene maŋ Tubaabuduu like. But Fafa niŋ Jii, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. A la brother, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. Fafa niŋ Jii le a tinna, n hamoo warata, n ko n bi taa Tubaabuduu. Ɲunnu, ɲiŋ miŋ bota diyaamoo la teŋ. Tubaabuduu n nene maŋ a like. N na sister ye feŋolu bee le ke n ye, n na sister a ye feŋolu bee le ke n ye, a ye passportolu bee le saŋ n ye puru ŋa taa Tubaabuduu. N kotomaayaa la to passportolu bee le kii n ye, n ka wolu ye a fo i ye, ŋa a fo i ye n taata a filita le, wara n taata embassy le, i ye n reject le teŋ, ŋa wolu ye a fo, fo m bala, m maŋ lafi ka taa Tubaabuduu. Wo time m be politikoo la, m maŋ lafi ka taa Tubaabuduu. But kabiriŋ ɲinnu jiita naŋ Gambia, n ye a je dookuwo miŋ ke Tubaabuduu, i naata i ye wo dookuwo tandi n na. No, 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 n ko no, no, n fanaŋ bi taa Tubaabuduu. Fafa niŋ Jii, wolu le ye n hamendi ko, nte sooti n lafita la Tubaabuduu le. Sibo, wo time i mu dindiŋo le ti. Haa, kabiriŋ m boyita, kabiriŋ wo mitinoo m boyita, UDP nkoolu, hani Rambo Jatta wolu, i ko wo le beteyaata, nte ɲanta ka faa le, ŋa i bee la kumoolu moyi le. I ko nte ɲanta ka faa le, ŋa itolu batandi Bakaw le, ŋa Bakaw, ŋa Bakankoolu, nte naata dindiŋ meneŋ to, nte finta saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Hani ŋa baadiŋolu faŋo soto minnu ka a fo n ɲanta ka faa le, wolu ŋo nte ɲanta ka faa le, kabiriŋ m boyita Bakaw. Mbaadiŋ Gambiyanolu, Adama Barrow, wallahi la kuwo ka m balafaa le, billahi wallahi tallahi. Bari Adama, part sabanjaŋo, niŋ i be a dadaa la, a fo moolu ye ko m mistake ta le. M maŋ tara, i ka a fo ɲaadi, a kabaa. A fo Gambiyankoolu ye m maŋ kabaa yiroo fo de. N selita yiri doolu santo. Anduŋ Adama, yiri te keeriŋ miŋ siita 200 meters la. Feet, ka feet fo, feet. M maŋ a loŋ, anduŋ Adama ka a ke examo pass le tentinde. A ko ate ka muŋ ne pass? A ko sorry baa le ka English pass. Adama ka a ke muŋ ne pass? Mathematics loŋ baŋ fo? La ilaha illallah. Ibrahima Soriba. Adama ko ite le ka English pass, ate ka mathematics pass. Saayiŋ ate, a ye a vote Rambo le ite. Okay. N ko Adama ka a ke muŋ ne pass, ali m maakoyi jaŋ, janniŋ m be boyi la a kaŋ, because m maŋ lafi ka faniyaa la a kaŋ. A ko Ibrahima Soriba ka English le pass, ate ka muŋ pass? Mathematics. Adama, ite ka mathematics pass, ite maŋ feet niŋ meter loŋ, i maŋ feet aniŋ meter, ite maŋ wolu bondi ɲoo to. Allahu akbar. Allahu akbar. Adama maŋ feet niŋ meter bo ɲoo to. Meter. Adama, i ye a loŋ i ye meter bo. I ye a loŋ Adama maŋ a miira, wo meter miŋ be State House, miŋ ka lampoo mala. Wolu, niŋ i ye wo fo niŋ number la rek, it's no problem. Adama, moolu ɲini minnu be i maakoyi la. Wo time ntolu niŋ n taata Bakaw, Bakaw dinkoo kono, i ka a fo daameŋ dinkoo kono, Adama. UDP suwolu kono, ntolu ka duŋ, because UDP, Bakaw, UDP bee mu m baadiŋo le ti. Moo wo moo be UDP rek, i bee mu m baadiŋo le ti. Bakaw dinkoo kono, Kacikal, daa wo daa, Bakaw daa wo daa. UDP nka bi jee, n niŋ i denta le. So nte ka fit soto, n ka a fo ko, New Town, dulaa bee to, n ka fit soto, n ka a fo n na moolu ko. Wo time ntolu la moolu buka haaɲi. Abdou Jallow wolu lom, Sam Dibua wolu, Bibi Dabo wolu, juma, Alpha Omar Jallow wolu, Alkalo Sidibe, Alkalo Sidibe, Alkalo Sidibe, jana, Wasulun Kunda, aniŋ juma, Alkalo Sidibe, aniŋ Ba Teacher, aniŋ Ba Teacher. Ɲinnu lom moolu ti minnu ye a loŋ ko wolu lom APRC keebaalu. Wo time ɲinnu buka haaɲi ka duŋ moolu kaŋ. Bari kabiriŋ nte naata, n ka i dundi suwolu kono, ɲininkaa baŋ, i ka jiyolu bee le boŋ moolu kaŋ, Adama Barrow. Jii nooriŋolu, jii kandoolu, i ka i batu la fo ŋa finti doroŋ, ali finti ye wuree, ye jii kandoo boŋ moolu kaŋ, ye jii fuuriŋolu boŋ moolu kaŋ, kuurulaŋ jiyolu, ye buluwolu bee le boŋ ntolu kaŋ. Bangura, thank you. Mister Bangura. Mister Bangura wolu. Wolu lom ntolu la keebaalu ti wo time. Wolu lom ntolu la keebaalu ti wo time, Adama. Alex, wo bula waay, Mankamang Kunda. Kabata Mankamang Kunda. Kaba maŋ tara Mankamang Kunda. No, Adama la kuwo kaŋ balfa. Musa. Naam, Sodi. Yes, you are welcome. Parce que saayiŋ n ka naa programme baŋ ne saayiŋ, janniŋ 12 si. N be nuŋ baara la, n be i la viewersolu kontoŋ na. Abaraka baake, abaraka. I ye i la topikoo kumaasi kuu kummaa baa le la. Because diina ɲaatonkoolu maŋ ke caahaani moolu ti n na bankoo kaŋ. Hani, hani, hani. Yoo, niŋ bankoo, kuu be bankoo kaŋ, kayira tana, diina ɲaatonkoolu ka a faa noo le. Kuma le fota Gambia, miŋ ye a loŋ ko n bee ka a moyi le, n ka a moyi le tenteŋ, bari a ka ke ɲaamiŋ n maŋ a loŋ. N maŋ a loŋ, wallahi. Bari, Soti, nte Adama la video kono a ye miŋ fo, nte la own perspective loŋ ɲiŋ ti de, nte la miiraɲaa mu miŋ ti jee. Adama, a taata mooroo miŋ yaa, a taata jee puru Ousainou Darboe la kuwo la. Bari biriŋ mooroo ye ate ɲininkaa, ite mu muŋ ne ti UDP? A ko nte loŋ treasurer ti, ka i la kodoo duŋ nte le bulu. Mooroo naata naa a fo a ye ko, fo ite maŋ lafi presidentyaa? Dudu C, thank you very much. Dudu C, aniŋ Dudu C la brother fanaŋ bi jee de, fenke. Dudu C la brother bi jee, n ɲinata wo fanaŋ too la le. Ntolu loŋ, no, tooɲaa, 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 Dudu C, yeah, definitely. Alamaa ne maniŋ ka farikala. Yeah. I si continue, Musa. I be daamiŋ, so, yeah, very important. So, biriŋ mooroo ka a je ko ite maŋ lafi presidentyaa la. Nte si ke noo, n si presidentyandi noo le kari saba. Soti, ali ŋa Adama la kumoo lamoyi jaŋ, n bee ŋa a analyze into our perspective now. Saayiŋ biriŋ mooroo ye wo fo ate ye, Adama ko wo be ke noo la ɲaadii le, kari saba. Saayiŋ Lawyer Darboe la duwaa ɲini kuwo, wo landita le. Wo landita le, a ɲinata wo la le, definitely. Wo landita le. So, Adama, kari saba, furee saba, safe saba, baadeekoo saba. Ali ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. Yeah. Adama la ɲiŋ mooroo la furee be safe kuwolu minnu diita a la, a ɲanta minnu ke la baadewo to. Adama la mansayaa le mu wo ti. Audio doo le fintita de, n ŋa wo audio fanaŋ lamoyi le. Haa, haa, haa. Yoo, woto Adama lafita miŋ fo la, n maŋ a fo ko a maŋ duwaa ɲinoo ke puru Lawyer Darboe wolu la kuwo, i be kana noo la ɲaamiŋ. Bari a ye wo toŋ ne. Biriŋ ate la mansayaa fota a ye doroŋ, Lawyer Darboe wolu la kuwo, wo landita le. No. Mansayaa ɲinoo le be keriŋ. Wo le mu ɲiŋ safe saboo, baadeeka saba, fureekuŋ saba. Bari nte be Adama ɲininkaa la miŋ na. Musa, hold on, Musa, hold on, Musa, hold on. Sibo, no, n maŋ a fo Dudu C ye neema niŋ kafari de. N be feŋ ke la, Mr Bangura, Mr Bangura. N ka a fo le neema niŋ kafari ke a ye, Mr Bangura. Mr Bangura, n be wo le la. Continue, continue. You understand? So, Adama Barrow, a be confess noo la. He is confessing now. A be confess kaŋ ne. Yeah. I ye a loŋ, niŋ i ye satanic way mooriyaa taa, ɲiŋ jalambatulaalu, ŋa a loŋ ko jamaa jamaa i ka baluu yeloo la, walla i ye baluu i bala jaatoo la. I be ɲaa kesoo le dii la, walla i ye jusoo dii, walla i ye i la kidney dii, walla i te diŋ soto la. I ka feŋ ne sacrifice. Anduŋ niŋ i ye wo sacrifice fanaŋ ke, a buka daŋ wo la de. I niŋ ɲinnu ka sartoo le taa. There is time to time, i be i remind la ko i ɲanta ka kuu le ke. Adama la musoolu le ɲanta a koyindi la moolu la. Fo Adama, fo suutoo faŋo a niŋ boroo ka paree koo la buŋ kono le baŋ ka finti baŋ, moo maŋ a loŋ. Wallahi. So Adama be diyaamu la le de. Adama is going to talk, a be diyaamu la le because a be confess noo la, a be confess kaŋ ne. He is going to talk because ni, how can you imagine a sitting president? Wallahi. Montoroo waati 4. Wallahi. Moolu la dookuu waatoo kono, dookuu waatoo faŋ kono, a maŋ soŋ na taa la dookuu la. A be siiriŋ, a ka ate a ɲaatiliŋ journalistolu. Journalistolu ka taa Adama kaŋ jaŋ. Wolu maŋ ke journalist de, Musa, kana a fo journalist. Wolu maŋ ke journalist de. No, exactly. Bari, okay, minnu taata interview, wolu taata Adama noo kaŋ. Bari journalistolu ye interview ɲini Adama la jaŋ ne, hani bii, wolu doolu maŋ a soto noo. Pa Modou Bojang ye a fo ne, na Adama kumandilaa maŋ soŋ. A buka soŋ. So, saayiŋ, ni Adama niŋ ɲinnu taata sii montoroo waati 4. Adama, i maŋ a je, mune i ye a moyi le NPP nkoolu be ɲoo saboo ke la ɲiŋ na baŋ? Hani. Bari i be a seeyaa kaŋ ne, wo le ye a tinna, wo le ye a jaakali. Wo le ye a tinna bii, NPP nkoolu fintita naŋ, i ko haa, itelu la moolu be cross kaŋ ne, niŋ kodi jamaa, i bi taa kaŋ Badibu ka taa karte saŋo la. Mune ye a tinna i ye wo naati naŋ? Puru moolu se ɲina ɲiŋ topikoo la, ŋa ɲiŋ landi. Because ɲiŋ keta duniyaa bee barandi kumoo le ti. Presidentwo miŋ be siiriŋ de. Presidentwo miŋ be siiriŋ, wo le ye ɲiŋ kumaŋ fo tentiŋ. Anduŋ there are more audits, because Adama niŋ ɲiŋ saa, niŋ ɲiŋ seetaanoolu le be ɲoo la de. Fo a ye diyaamu. Ɲiŋ December, a be kuma le moyi la Adama la, niŋ i ye a loŋ moo bee ye prepare. Bari, so nte lafita wo le la le, Adama be, nte bula le taa de. Nte bula le taa de. Musa. Ok. Naam. N be ɲininkaa la miŋ na, ŋa alimaamoolu soto jaŋ ne ko, niŋ i maŋ bula mansakee nooma, i ye Ala le soosoo. Niŋ i ko moolu kana kuma fo mansa ma miŋ dimita. Waati wo waati ka karandiroo ke wo la. Bari bii, ŋa mansa soto miŋ fintita ko ate ye cirque le ke. Musa, i ye cirque loŋ ne baŋ? Ŋa cirque loŋ ne, ŋa cirque loŋ ne, ŋa a loŋ ne. A ye Ala le fulankafuyaa, Ala maŋ soŋ miŋ na, a te sonta wo la. The biggest cirque, Adama ye wo le ke. Firawuna maŋ miŋ ke. Aman maŋ miŋ ke. Adama ye wo le ke. Anduŋ a media kaŋ, Ala ye a sutura, ate faŋo maŋ a faŋo sutura. Anduŋ niŋ minnu ye a ke, Musa, fo i nene ɲiŋ audio moyi le, i ka ɲiŋ audio miŋ faŋo fo teŋ, ŋa a mira a be m bulu jaŋ ne de. Boyo miŋ diyaamuta. N ka jee le fo i ye tentiŋ. I ye a loŋ nte, waati sotota nuŋ, biriŋ n taata Gambia, ŋa a tara n na moolu ka Nigerian filmoolu juubee, i ye n dalindi a la. N ka Nigerian filmoolu juubee baake. Ok. Nigerian filmoo, i ka kuwo commit le so many years. A ye ne kama. A ye ne kama, because it is the ghost. Soti, i ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je, ghost ka finti a kaŋ. Woto i ye a mira hadamadiŋo buka finti a kaŋ. Haa, n ka wo le fo i ye, because ɲiŋ mu seetaani siloo le ti, Soti. It is satanic. I ye a loŋ Adama loota jaŋ ne a ko, ŋa n diŋo sacrifice le. Nte faŋo ŋa a support, n ko nte tooɲaata, ate maŋ wo fo. Yoo, nte na kabiriŋ wo waatoo, ŋa a fo moolu ye, n ko i ye ko, nte se Adama la ɲiŋ sacrifice, n ko i ye ko ali taa dictionary kono, ali ye a juubee, muŋ ne mu sacrifice. N ko Adama le ye a fo, a daa le ye a fo, n ko, niŋ i ye kuu doo, kuu be kuu to, the satanic, a ka i forcer le fo i ye a fo. Because muŋ ne mu, a ka a fo i ye le niŋ i maŋ a fo, this is what is going to cost you. So fo i ye a fo. Adama be wo le ke kaŋ, a be confess kaŋ ne. I ye a loŋ niŋ i ko jaburoo, niŋ i ko jaburoo. Jabu. Wo tumoo moolu dindiŋyaa waatoo, i ka moo je a kuŋo ye a dimiŋ, a kuŋo ye yele. Haa, bari saayiŋ ŋa i ɲininkaa miŋ na, na imaamoolu, saayiŋ, itolu, ite ye a mira na imaamoolu, i ɲanta ka bula Adama Barrow nooma le baŋ, hani a be mitinoo le, ite ye a mira imaamoolu ɲanta ka taa le, moo miŋ ye sirikoo ke, anduŋ a maŋ deyi, a ye a fo ko ŋa sirikoo le ke. Ite ye a mira na imaamoolu ɲanta ka taa le, loo ye, hani a la mitin dulaa, i ka duwaa le ke jee, Ala duwaa le ke wo to. Soti, saloo fo wo to. Imam be keriŋ ne, imum be keriŋ, imum. I ye a loŋ, ntelu ye na alimaamoolu ko, doolu ko, niŋ i ye presidentwo soosoo, i ɲanta i kuŋ kuntu la le. I maŋ soŋ na jee seneyandi la moolu ma. Soosooru ɲaadi? I ye a remember le, ŋa Keebu Caamu ɲininkaa nuŋ itelu la programoo to nuŋ. I ye a loŋ ite ye a remember le, ŋa a ɲininkaa minnu la. A maŋ jari ŋa mutu wolu kaŋ. Ite ye wolu remember le. Nte maŋ Keebu Caamu dooyaa, ŋa a respect le. Because londitiyo le mu, londoo be a bulu le, ali n kana na londitiyolu feeyaa. Bari londitiyo doolu be jee i ye miŋ karaŋ i maŋ a fahaamu. So, niŋ ɲiŋ diinatiyolu, niŋ i maŋ finti i ye ɲiŋ kumaŋ fo moolu, Gambiyankoolu ye, i ye a seneyandi moolu ma, itelu be a yitandi kaŋ Gambiyankoolu la le ko itelu mu muŋ ne diina moo siifaalu ti. Bari Musa, nte nene programoo ke jaŋ ne, n ko Gambia, alibadaa le be Gambia, a damandimmaa, a maŋ wara foloo. Moolu ye n soosoo, i ko nte maŋ ɲaŋ noo fo la, n ka Gambia danka le and stuff like that. But nte ɲaa ye miŋ je le nuŋ long time ko, kuu le keta, moolu, ŋa kuu le ke, because nte mu literature student le ti. Niŋ i taata Kotu Senior Secondary School, Munazamat, niŋ i taata jee, I ye a fo ko, i ye ate la archive kono, i ye a fo ko jumaa le mu ali la best student of literature ti. I be nte too je la jee. I was a very good in literature. Literature, haa. Ŋa King Adewale, ŋa a karandi. Hani saayiŋ, wo story, n si a fo moolu ye saayiŋ, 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 ŋa a bee explain. N maŋ a loŋ fo ite ye wo read le baŋ, King Adewale in Nigeria. Ntelu be taa kaŋ school waatoo meŋ, Lamb Tales from Shakespeare. Yoo, haa, Adewale mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faa le faa, a ye a baamaa futuu. A maŋ a loŋ. So, wo naata toona a kaŋ. Crime keta, kuwolu keta i la bankoo kaŋ. So, ŋa a je Gambia ka taa wo le ɲaama, n na hakkiloo taata King Adewale kaŋ, n ko ɲiŋ kuu le keta, n na president a ye feŋ ne ke. Moolu te a fo la noo tentiŋ like nobody business. It's not possible. Good. Kuu le be ke la. Moolu buka saasaa i ka faa feŋ. So n naata finti ŋa a fo jaŋ, moolu ye n attack, haa, kana ɲiŋ fo, wo nte tooɲaa ti, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. N ko no, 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 no. Ali maŋ understand. Feŋ ne be ke, feŋ ne keta Gambia. A ɲanta ka fo, moolu ye a try ŋa duwaa ɲini. Bari bii a fele n na kumoo loota. President naata finti a ko, Dindi, i ye miŋ fo tooɲaa loŋ de. Nte ye sacrifice le ke. Ŋa sirk le ke puru ŋa ke president. Wallahi. Anduŋ bii boyoo fele a fintita, a ye kasetoo dadaa, a ye audio dadaa ko Adama, mansa ko a ye ko, mooroo ko a ye ko, n be i ke la mansa ti kari saba. Bari price o miŋ ke, Adama ko a ye million jelu, a ko a ye hani i diŋo. I diŋo. Haa. Adama sonta. Adama taata fo siloo kaŋ, a ye motoo londi. A ye i miira, a ye i miira, a taata luŋ kiliŋ a naata a kumandi a ko a ye ŋa taa mooroo yaa. A ko a sonta. A ko bari niŋ a keta mansa ti, a ko a te a diŋo faa la foloo de. N diŋo te faa la foloo, fo niŋ n keta mansa ti. Haa. Silaŋ ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye ko nte maŋ a loŋ ka miŋ fo. N maŋ a loŋ ko wo le keta de. N nene maŋ a loŋ ko ɲiŋ bee keta le de. But n kuŋo le murunta King Adewale la story kaŋ. Story kaŋ, haa. Haa, literature story ɲiŋ kaŋ. N na hakkiloo murunta a kaŋ, n naata a fo ko ɲiŋ exactly komi miŋ keta Adewale la, a la mansayaa kaŋ. Wo the same le be ke kaŋ Gambia. But moolu maŋ, i maŋ n na kumoo understand, i maŋ a je noo. Bari diyaamu, saayiŋ ŋa diyaamu n na almaamoolu ye. N na almaamoolu, saayiŋ nte ka i ɲininkaa miŋ na. Itolu be soŋ na le baŋ, i ye taa loo Adama la platform to, i ko i ka duwaa Ala le, i ka Ala le daani? Bari bii faŋo Adama taata saloo la, i ko a salita Serekunda jaamaŋo le to. Silaŋ moolu ɲanta wo Serekunda almaamoo la nomba le ɲininkaa la, alitelu minnu ka tara big platform to, ali ye a call, ali ye a interview. A be siiriŋ Gambia diŋolu le jee. A ɲanta interview conduct la le, ŋa a ɲininkaa ɲiŋ questionoo la, a ye a jaabi moolu ye, because we want to know. Niŋ sunkaroo le siita, niŋ i ye a call, i ko a ye ko, ŋa kafoo le soto jaŋ, i ko i be sunkari sukuru kodoo kii la naŋ, a be i la call taa la. A be a taa la le, yeah, definitely. A be a taa la le. So, saayiŋ, a ko a ye ŋa kafoo le soto, i ye ɲininkaaroo soto jaŋ, i ko ŋa londitiyolu ɲininkaa, ite alimaamoo. Saayiŋ, n lafita i ɲininkaa la feŋ ne la. Ali be n ɲininkaa la muŋ ne la, i ye a fo a ye hani, i niŋ i la ɲininkaaroolu bi naa la le, ite be nomba dii la n na, n be a call la le waati kaari loŋ miŋ na. Niŋ a be line to waatoo, ali ye a ɲininkaa. A salita Serekunda jaamaŋo la, ali ɲanta Serekunda alimaamoo, ali ŋa a foloo niŋ wo la. Ali ŋa a foloo niŋ wo la. Moolu ye feeroo bee ke. Moo wo moo ye Serekunda alimaamoo la nomba loŋ, a fo i ye feeroo bee ke, i ye a ɲini, i ye a dii i la. I ye a kumandi. I taa interview soto horomoo kono aniŋ buuɲaa kono. Ntelu be a ɲininkaa la le saayiŋ. N lafita wo le ke la nuŋ Keebu la, bari a maŋ reply. Ŋa voice kii a la, bari a maŋ reply. Keebu te soŋ na naa la de. Keebu te soŋ na naa la. Keebu ye ali ne kana ɲininkaa miŋ na. Fo i ye a miira a maŋ a loŋ. Ŋa a ɲininkaa le fo, a maŋ ke komi ŋa a nuwaa la de. N ko a ye n be i ɲininkaa la ɲiŋ ne la. Haa, saayiŋ, Serekunda alimaamoo, a taata sali jaamaŋo miŋ to, because Gambia dooyaata le. Niŋ i ye moo call jee, a salita jaamaŋo miŋ to, doolu be a loŋ na le. So, i si alimaamoo ɲiŋ na nomba loŋ noo. Moolu ye alimaamoo ɲiŋ kumandi, i ye alimaamoo ɲiŋ interview. That's the only bottom line. Because ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ, nte nene maŋ a loŋ, nte ka ɲiŋ moyi le ko haa, i ka furewo wuri le, nte ŋa a miira ko this is just, moolu le ka a fo. I ye a loŋ. But Adama faŋo le ye ɲiŋ fo, Adama, a ko, ate faŋo le taata. So Adama is going to talk more. Let Gambian expect ko moolu kijoo kana fara. Saayiŋ Adama be confess kaŋ ne. Because waatoo le siita. I ye a loŋ niŋ waatoo siita, naturally, fo i ye confess. So a be wo confessional. We have to take it that way. But confessional miŋ mu, ntelu ŋa Adama muta le ko. Yaara Adama be ɲiŋ boriŋ boriŋ miŋ bee la, a be taa Makka, a be taa birimintiŋ na jee, a be taa umura la, a be taa birimintiŋ na jee. Muŋ na a te ɲiŋ ne? Muŋ na a maŋ ɲiŋ fo Saudi Arabia nkoolu ye ko nte ŋa furoo le kuŋ wuri ŋa safoo ke? Wolu ne baa, ite maakoyi le koteŋ, ite maakoyi le koteŋ. Niŋ i ye ɲiŋ moyi, niŋ i ye translate, moolu ye ɲiŋ translate Saudi Arabia, i nene te Gambia maakoyi le koteŋ. Kuwait fanaŋ the same. Qatar fanaŋ the same. Because wolu te soŋ na ko president miŋ be siiriŋ a ye sirik ke. A mee bee ye a fee, a wulita ko ŋa sirik le ke. Jee, Gambia misilimoolu be, no, Musa, ntolu faŋo la Gambia na misilimeyaa fo, nte buka understand. President o misilimoo ye ɲiŋ fo, moo bee be siiriŋ, moo bee tenkuŋ, i ka a tara kuu maŋ ke. Soti, soti, nte Adama la ɲiŋ daŋ na teŋ de. M be platform baa le ɲiniŋ na, either Sedi Lee walla UDP TV and Media, ŋa try ŋa fenke la number soto, Saudi Arabia. Mufti Ming. Mufti Ming. Mufti Ming. Mufti, a la number be m bulu, a la number be m bulu. Kuu le keta Gambia, n lafita i ɲininkaa la na Gambia situation o. N lafita a la Islamic perspective. Ŋa a samba naŋ wo platform olu to, ŋa naa a ɲininkaa ɲiŋ na moolu be ka furoo kuŋ. M be a try la, ŋa a ɲininkaa, because i ye a loŋ, wo mu political platform le ti, he will not accept. Niŋ i ye a search Twitter rek, i be a je la le on Twitter, then i ye a try, ŋa a la number soto. Adama la ɲiŋ, we need to expose Adama because ntelu maŋ need president la miŋ be furoo kuŋ wuri la ka, because Bakau felenti jaŋ, furee jelu le wurita Bakau? Jumaa le ye a loŋ, jumaa le ka a ke? Adama le ye a ke, i ko moto pick-up white one wo lemu. Anduŋ pick-up white wo lemu Adama le taa mu, MPP. Wo lemu. No, Adama le ye a faŋ, because Adama la modus operandi mu ɲiŋ ti. Haa, a la modus operandi lemu, yeah, definitely. A la modus operandi mu wo le ti. So Adama, m be a fo la ko ate le ye a ke. Okay, Musa, Ibrahima, I will play it. I will play the audio. Okay. Thank you very much, Soti. Ŋa i bula, maybe moo doolu be fanaŋ lafita ka call ke. Ŋa audio ɲiŋ ne play, Moro, boyo miŋ niŋ Adama taata jana. Moro, yeah. Haa, it's audio play, haa. Okay, ŋa ɲiŋ audio play rek, ŋa ɲiŋ audio play, ŋa programme o baŋ. Miŋ lafita audio ɲiŋ na, i se i la number send ɲiŋ na ŋa a kii i ye. Ŋa ɲiŋ audio play rek, ŋa programme o baŋ, please, because n ka taa laa le saayiŋ, so m maŋ be wuli la joona. Where is the audio? Audio ɲiŋ bi jaŋ ne, m be a play la le, but A balafaa warata, aniŋ i kuyaa warata. Alaikum. Assalamu alaikum. Kiyankol, i kana le. Auzu billahi mina shaitan. Bari N bi na miŋ fo la kelu ye, ali sukuula. I'm sorry de, because audio jamaa le ka ke n ye, so wo le ti. Woto niŋ Useni haaɲita. Alibat. Tuubi, ali ye safe safoo bula. Niŋ moo naata ko i ye kaari, a fo a ye ko, i baadiŋ ne mu, ali a fo kuu. Allahu akbar. Niŋ i pareeta faŋ, nte si ke ali teema dadaari la. Niŋ mansa le mu, i ye muŋ ne taa mansa bulu, a murundi. I taa nte, mansa taa nte. Misilimoo bee le taa mu. Bari niŋ i ye a maakoyi wo kuwo to, ite fanaŋ mu suuɲaarilaa doo le ti. Ite fanaŋ mu kuruŋo doo le ti. Ali safeelu bula. Ila Adama, i ye a moyi le, i ko ŋa safeelu bula. Ali batu de ɲiŋ. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh my God. Audio le siyaata. Ca. I think it's this one. Saayiŋ ŋa a soto le, ŋa a soto le saayiŋ. A ko so saayiŋ. Saayiŋ ŋa a soto. Kabiriŋ wo keta, Adama naata a explain wo mooroo ɲiŋ ye miŋ keta. A ko wo mooroo ko Adama ye ko, ali ali faŋ dahandi. Hani ali se muŋ ne ke, ali te i bondi noo la, Useni ɲolu fo i so fo. Ali loŋ, ŋa mara ŋa start. A ko so, kabiriŋ Adama ko a ye mansayaa maŋ jari wo la. After mooroo ko a ye, Yaya Jammeh de. Assalamu alaikum. Kambo moolu, ŋa ali kontoŋ, you know. Ŋa moo bee kontoŋ, i too niŋ i kontoŋo la. Moo wo moo be waatoo miŋ to, you know. Adama Barrow le video. Tooɲaa le. Bari a maŋ kumoo bee fo miŋ be keriŋ. Because ɲiŋ video ɲiŋ, Adama ye kumoo labaŋo le cakas. A maŋ soŋ ka kumoo fo a starta daamiŋ. Kuwo bee keta ɲaamiŋ, a maŋ a fo. You know, n na boy doo le be jee. A bota Guinea Bissau la, masoŋo le. Ɲiŋ case ɲiŋ, ɲiŋ everything, a bee le loŋ, a keta a bee ɲaa la because ate la kuwo ɲiŋ starta, ate la kuwo faŋo bee commence. Case ɲiŋ keta ɲaamiŋ, m be a fo la ali ye, ali ye i lamoyi hakiloo. Wo boo ko, ate be dookuwo la masoŋo, a be masoŋo le maa ti, a be dookuwo la dulaa doolu to nuŋ. Adama ɲolu naata, aniŋ moo doolu naata ka naa koridaa sumaŋo la jee. So, wolu be sumandiroo la, wo daamoo itolu be dookuwo la. So, Adama niŋ miŋ naata, wo naata ka Adama ɲininkaa, a ko a ye ko, ali la ɲaatonkoolu la kuwo be ɲaadii le? Adama ko a ye ko, silaŋ wo nte faŋo jommonta le, m maŋ a loŋ m be miŋ ke la. Ŋa kuwo bee le kata. A ko so, kabiriŋ ate ye wo moyi, i ye a understand ne? Ate naata Adama approach. A ko Adama ye ko a be ɲaadii, a be yaŋ, suumoolu le ye ɲoo kontoŋ. A ko Adama ko a ye ko, atolu le be dookuwo la jaŋ? A ko a ye haa. A ko a ye ŋa a moyi ko ali la ɲaatonkoolu ye wolu le muta. Adama ko a ye ko m be wo le kono. A ko a ko Adama ye ko, i laata mooriyaa la le baŋ? A ko Adama ko a ye haa, silaŋ wo kay. Kuu wo kuu miŋ si a tinna n na moolu ye bondi n bataa kono, m be a ke la. Ali ye a understand ne? A ko so saayiŋ, kabiriŋ wo keta, a ko Adama ye, ok, m be i direct la dulaalu to. A ko Adama ko a ye, ok, a niŋ Adama ye number exchange. Adama ye a la number dii a la, a fanaŋ ye a la number dii wo la. A ko Adama ko a ye, i ka jii waati jumaa la? A ko a ko Adama ye, n ka jii talaŋ 2 la. Astafurlah, talaŋ 4. A ko Adama ko a ye, ok, m be i call la le, maybe talaŋ 5, alansara koolaa m be i call la. A ko Adama ye problem ti jee. A ko a jiita dookuwo la, a ye i kuu, a ye alansaroo sali, a be jee, Adama ye a call. A ko kabiriŋ Adama Barrow ye a call, a ko a ko Adama ye ko, saayiŋ ne n jiita wo, n kontonta, n bota saloo faŋo la. A ko Adama ko a ye ko, m maŋ a loŋ fo fitiri koolaa i be chance soto la le baŋ puru ŋa taa ɲiŋ dulaŋo to. A ko Adama ye problem ti jee. M be Johnson o fo le, i be n tara looriŋ daamiŋ. A ko Adama ko a ye, ok, m bi naa naŋ, m be i pick la motoo la jee. Ali ye a understand? A ko saayiŋ, kabiriŋ wo naata, Adama naata, Adama niŋ moo le naata, wo le be motoo kono, a ye moo fula le naata, doo be motoo kono, wo be siiriŋ motoo ɲaato, Adama be siiriŋ. A ko bari kabiriŋ i futata, Adama ko i ye ne ko, jii i ye taa kooma. A ko wo jiita, i taata kooma, ate bulata motoo la, a ko Adama ko a ye ko a be ɲaadii? A ko a ye a be jaŋ. A ko Adama ko a ye dookuwo keta ɲaadii? A ko a ye alhamdulillah. A ko miŋ be kooma wo ko a ye a be ɲaadii? A ko a be jaŋ, a niŋ wo taa danta wo le to, a niŋ Adama tententa. A ko i be futa la wo Mooroya, fitiri koolaa, ka taa saafoo kaŋ. So, a ko i dunta mooroo ɲiŋ kaŋ. Bari kabiriŋ i be duŋ na, Adama ye wo moo sabanjaŋo ɲiŋ, a ko ate maŋ wo too loŋ fo Adama la dookuulaa le mu fo Adama baadiŋo le, a ko a maŋ feŋ loŋ wo to. A ko a niŋ Adama dunta wo le ɲaama, i dunta mooroo ɲiŋ kaŋ. So, kabiriŋ i dunta mooroo ɲiŋ kaŋ, a ko mooroo ɲiŋ ye ko ŋa i na kafu sama naŋ, because i ye problem dinna soto. Ali ye a understand? A ye a la siiraŋo ɲiŋ, a ye a siccoo le. Moo wo moo be Yaya bondi la, i be paree la a kamma. So a ko i be jee, i seeta. Adama maŋ kuwo ɲiŋ muta, a maŋ a fo haa, a maŋ a fo hani. I seeta. Sorry. Ɲiŋ doo maŋ ke second one ti. Tol soroŋ. A ko so saayiŋ, kabiriŋ wo keta, Adama naata, a explain wo mooroo ɲiŋ ye miŋ keta. A ko wo mooroo ko Adama ye ko, ali ali faŋ dahandi. Hani ali se muŋ ne ke, ali te i bondi noo la, Ousainou ɲolu fo i se wolu soroŋ. Ali ye a moyi le, a ko i ko a ye ko, Adama ye ko, ali wo, hani ali ali faŋ dahandi, fo i se i soroŋ, fo Yaya Jammeh se i soroŋ. Mooroo ɲiŋ ye muŋ ne, miŋ fo Adama ye. A ko a ye bari de, kuu kiliŋ de n se wo loŋ de, i te mee la kasoo to. Wo koyita n na le, i te mee la jee. A ko a ye bari kuu fanaŋ be jee de. Niŋ ali be i maakoyi la ɲoo ɲaamiŋ saayiŋ, m be safoo dii la ali la, ali be a ke la furee saba kuŋo koto, aramisa luŋo suutoo. A ko Adama ye a ɲaa mala a kaŋ. Kabiriŋ a ko a ye ko ali be a ke la furee saba la kuŋo koto, a ko Adama ye a ɲaa mala a kaŋ. A ko a ye ko, because niŋ wo nteŋ, i te finti la kasoo kono, i kendoo. So, a ko kabiriŋ wo keta, i ye a understand ne? A ko i niŋ mooroo ɲiŋ diyaamuta fo i pareeta. Adama naati, i fintita, i taata. A ko i be jee, aramisa luŋo, fitiri koolaa koteŋ i muruta jee. A ko kabiriŋ i muruta jee, i be jee, i be jee fo saafoo koolaa ka taa around 10 to 11, ka taa 12 kaŋ. I ye a understand ne? A ko mooroo ɲiŋ fintita naa, a ye safoo ɲiŋ dii i la. A ko bari kabiriŋ i futata baadeekuwo to, i ye a understand ne, motoo londi dulaa jaŋolu to. So Adama, hani wo moo kiliŋo ɲiŋ, Adama ko a ye sii motoo kono a ye i batu. Ate niŋ Adama jiita. I taata fo baadeekuwo ɲiŋ to, i ye boyi fula tara jee, fondinkee fula. A ko Adama ye kodoo konti 1000 dalasi, 500 puru wo moo fuloo, puru i ye i maakoyi. A ko Adama ko i ye ko kaburu kutoolu. A ko wolu ye i la makisoolu duŋ, i ye i la gulofoolu duŋ. A ko Adama simiisoo miŋ be a bala, a ye wo le yele, a ye simiisoo ɲiŋ taa, a ye a nuŋo siti a la, a ko ate fanaŋ ye a denkoo wura, a ye a nuŋo siti. Ali ka a fahaamu? A ko so kabiriŋ wo keta, i ye dinkoolu siŋ. A ko ɲiŋ kumoo miŋ Adama ye a fo tooɲaa le. A ko i ye dinkoolu siŋ, i ye a ke. Kabiriŋ i ye a ke, i pareeta, i taata, i ye i buloo kuu fo a seneyaata, i ye i la kuwolu ke, i muruta. A ko Adama ka a fo miŋ na ko, moolu naata le moridoo sama naŋ, ka a fo a ye ko, ɲiŋ mooroo sama naŋ, a ka a fo i ye m maŋ laa mooriyaa kuu la. A ko Adama ye a loŋ ne ko, truly, a ye wo mooroo ye miŋ fo a ye, komiŋ Ousseynou ɲolu, hani i taata muŋ moori la yaa, i te i kanandi noo la. Ɲiŋ case ɲiŋ, i be boyi la le, i be boyi la, i be soroŋ na, i be soroŋ na. Miŋ si i tankandi noo, wo le ɲiŋ ti, i ka naa i faa prison o to. A ko wo le keta. So a ko i be jee, i ye a understand ne? Yoo le, kabiriŋ i ye i la kuwolu ke i pareeta, a ko Adama ye ate dandaŋ fo i la side, ate dropta. Johnsonoo ɲiŋ to, ate taata yaa, Adama continueta. A ko i be jee tili kiliŋ, fula, sabanjaŋo, Adama ye a call. A ko a ye lafi ŋa muru mooroo ɲiŋ yaa. A ko i muruta jee, i niŋ mooroo kacaata. Mooroo ko a ye ŋa miŋ fo hani bii wo le be jee. A ko mooroo ko Adama ye ko, muŋ palaasi le be i bulu, i be patiyee miŋ to? A ko Adama ko a ye ko nte le i la kodi mutalaa ti. A ko silaŋ, kabiriŋ Adama ko a ye nte le i la kodi mutalaa ti, a ko a ye wo la i la moolu laata i la le. A ko a ye haa. A ko a ye ite mansayaa ɲini la? A ko Adama ye a ɲaa mala a kaŋ. Kabiriŋ a ko a ye ko ite mansayaa ɲini la, a ko Adama ye a ɲaa mala a kaŋ. A ko Adama ko a ye ko, ntolu la ɲaatonkoolu be maroo kono. Fo i lafita le nte fanaŋ ye taa maroo kono? A ko Adama ye hani. A ko a ye niŋ i pareeta, n si i ke noo mansa ti kari saba. A ko Adama ko a ye, je, kari saba kono? A ko a ye haa. A ko Adama de wo dulaŋo to, wo kuwo ɲiŋ maŋ a kuŋo muta. A ko Adama ko a ye ko, silaŋ ɲaadii le? A ko a ye bari a price o ɲiŋ costa le. A ko a ye a price o costa le? A ko a ye haa. A ko a ye million jelu le? A ko a ye hani, a maŋ ke million ti, hadamadiŋo le. A ko Adama ye a ɲaa mala a kaŋ. A ko Adama ko a ye ko, mansayaa maŋ jariŋ n ye wo la. A ko so, kabiriŋ Adama ko a ye mansayaa maŋ jari wo la, after mooroo ko a ye, Yaya Jammeh de, a ye a la siiraŋo ɲiŋ, a ye a siccoo le. Moo wo moo be Yaya bondi la, i be paree la a kamma. So a ko i be jee, i seeta. Adama maŋ kuwo ɲiŋ muta, a maŋ a fo haa, a maŋ a fo hani. I seeta. A ko kabiriŋ i taata fo siloo kaŋ, Adama loota, a ye miira, a ye motoo biteŋ. A ko a loota, a ye miira for almost 10 minutes or to 20 minutes, a be miiroo la. A ko a ye motoo mala koteŋ, i continueta. I taata, i taata, i ye ate drop Johnsonoo ɲiŋ to. A ko Adama continueta, ate stayta. So a ko i be jee, i be jee fo luŋ doo, almost 1 or 2 weeks, Adama ye a call puru i ye muru mooroo ɲiŋ yaa. I understand? A ko bari kabiriŋ i be muru kaŋ wo luŋ, i moo fuloo le taata. A ko Adama ko mooroo ɲiŋ ye ko, n pareeta le. A ko mooroo ko a ye i pareeta? A ko a ye haa. A ko mooroo ɲiŋ ko Adama ye ko, niŋ n pareeta i bala, Moolu le be i tomboŋ na, ite te i faŋ declare la faŋ. A ko a ye moolu le bi naa i ye i tomboŋ. A ko a ye a be follow la i la party, i la party moolu le faŋo bi naa i ko i ye Adama loo. A ko bari Adama ye miŋ fo a ye, wo le jindi ko, n diŋo, n te a sacrifice la fo niŋ n gaɲeeta. A ko mooroo ko a ye bisimila. So a ko i be jee, kuwolu keta, i ye a understand ne? Kuwolu keta, i tarata jee, i la kuwolu keta, a ko a be jee fo luŋ kiliŋ, Adama ye a call, a ko a ye n ko, n na party ye moolu ko ŋa loo i ye. A ko a to ko Adama, bari i la mooroo silaŋ a la kumoolu be loo kaŋ ne. A ko Adama ko a ye haa. A ko Adama ka a fo miŋ na ko n taata mooriyaa kuwo to, warata Adama ye a loŋ ne, a maŋ lafi ka a la kodoolu tiɲaa jee, because a ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ already. Bari a ko niŋ Adama maŋ kodoo dundi wo dulaa to, diyaamoo miŋ be tara jee, baa fula Adama ye i baŋ na ka kodoo dundi jee. A ko warata Adama ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ already. So a ko i be jee, kabiriŋ kuwolu taata, Adama naata a call, a ka a fo a ye n na moolu ko ŋa loo, a ko a ye i la mooroo la kumoolu be loo kaŋ. A ko i be jee, i be jee, i be jee, i be jee. Tili kiliŋ, fula, sabanjaŋo, fo tili naani daali ka taa tili luuloo kaŋ rek, Adama ye a call kotenke. A ko a ye n ko n ɲanta ka taa puru ka i be miŋ tomboŋ na, ka a ke i la ɲaatonkoo ti puru miŋ be ke la president ti. A ko Adama ye a loŋ ne ko, kabiriŋ mooroo ye kumoolu miŋ fo a ye, a ko Adama ye a loŋ ne exactly. A ko bari mooroo ko a ye n ko, i la mansayaa te mee la de. A ko Adama ko a ye n ko hani a danta kari saba la, a beteyaata. A ko Adama ye wo le fo mooroo, mooroo ko a ye kari saba wo dooyaata le ko, i jusoo bota ɲiŋ kuwo diyaata wo ye. A ko Adama ko a ye n ko hani a danta kari saba la, a beteyaata. A ko i be jee, Adama taata too la. Adama ye a la kuwolu bee ke. A ko Adama ye a loŋ ne exactly ko a be gaɲee la le. A ko bari Adama faŋo, kabiriŋ Yaya Jammeh ye Adama call publicly, ka a fo a ye ko i gaɲeeta le. A ko Yaya Jammeh maŋ tawu wo kuwo la. A ko kuu leŋ Yaya Jammeh bula wo fo la. A maŋ tawu ka wo fo. So a ko a be jee, Adama, a ko Adama la taa ka taa Senegal, wala ka taa Mali. Adama ye a plan ne. Because a maŋ lafi a diŋo ye faa ɲaa la. A ko kaatuŋ because a ye a diŋo kanu le. Wuluwo la balafaa kamma. A maŋ lafi a diŋo ye faa ɲaa la. Wo le ye a tinna Adama la wo kuwo bee arrange. A maŋ ke ko ECOWAS le ko i be a samba la Senegal de. A ko moolu ye moolu mislead wo la, bari Adama le ye a arrange puru i ye a bondi Gambia, i ye a samba. Kaatuŋ niŋ wo nte Yaya Jammeh be a faa la. A ko Adama ye a loŋ ne Yaya Jammeh te kuu noo la. A ko but Adama maŋ lafi a diŋo ye faa ɲaa la Gambia. Wuluwo la balafaa kamma. Wo le ye a tinna. So Adama ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ. A ka a faŋ ne tawundi moolu la, a maŋ soŋ ka story fo moolu ye miŋ seneyaata. Ka a fo moolu ye ko, i ko ɲiŋ be ke la teŋ ne, i ko ɲiŋ be ke la teŋ ne. Ate le ye a loŋ miŋ be keeriŋ. A te a fo la moolu ye miŋ seneyaata. Bari, moolu, wo boo ɲiŋ ko n ye ko wa, a ko n ye, a ye moolu kiŋ kaŋ ne. Saayiŋ boo ɲiŋ be ka Guinée Bissau le, Guinée Bissau boo le. A ko n ye a ye moolu kiŋ kaŋ ne fo i bataata. A ko n ye n maŋ soŋ. A ko kabiriŋ ate ka taa Guinée Bissau, a taata mooroo ɲiŋ yaa, because a ko saayiŋ mooroo faŋo maŋ tara Gambia bankoo kaŋ, a ko a taata mooroo ɲiŋ yaa, mooroo ko a ye n ko, i la president ɲiŋ mansayaa miŋ nene. Silaŋ hani a la family faŋo a si a bee sacrifice noo because of mansayaa. So Adama niŋ a ka loo jaŋ a ka a fo moolu ye n ko, nte le n jatoo faa, n dunta jana. Adama ye a loŋ ne a ye miŋ ke. Ali a fo a ye findi, ali Adama ɲininkaa a la mansayaa a soto ɲaadii le, kari saboo kono. Hani Adama faŋo wo time UDP ko i la transition o ɲiŋ, i be a ke la 2 years le la. Adama ko hani 1 year, a beteyaata 1 year. Astagfirullah, 3 months. A ye wo le fo fenke ɲolu ye, how to call it, this man, Karfa Sonko ye. Niŋ moo wo moo maŋ laa, i ye Karfa Sonko ɲininkaa, Adama ye muŋ ne fo a ye. Kabiriŋ ko a ye transition o ɲiŋ, 2 years transition o le. Adama ko hani 3 months a beteyaata. So niŋ Adama ka loo bii, a ka a fo moolu ye ko, nte ye ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke. A maŋ a fo ali ye kuwo taata ɲaamiŋ, exactly. And a naata mansayaa la ɲaamiŋ, exactly, a maŋ a fo moolu ye. Because i ko mooroo ɲiŋ ko Adama ye n ko, puru ka Yaya Jammeh bondi mansayaa la, hadamadiŋo a ye wo le kani. Anduŋ miŋ be ke la a ti, i be a kanu la, a be ke la i kanu moo baa le ti. Wo le ye a tinna Adama hani a la, a diŋo la saayaa, a maŋ soŋ a tara Gambia. A fintita. Because ate le diiloo ɲiŋ bee sip puru ka taa, puru ka bondi Gambia ka taa. A ko ECOWAS ye n ko. Ate le diiloo ɲiŋ seta, a ka a fo moolu ye ko, haa, ECOWAS le m bondi, ye n samba Senegal, ye m borondi Jammeh. Adama ye a loŋ ne Jammeh te kuu noo la a la. So wo le be jee. Ali a fo Adama ye finti a ye kuwo seneyandi moolu ye. I niŋ minnu be kuwo kono, i ye a loŋ i ka diyaamu le, niŋ i diyaamuta, ite maŋ a loŋ i niŋ moolu le kuwo le ke. Alamaa Ala ye m bee deemaa rek. Amin, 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 amin. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, moo la kuma ɲiŋ ke. Ali batu, hold on one minute. So, assalamu alaikum baadiŋolu. N ka a fo ali ye ko, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. N ka programme start bismillahi rahmani rahim la. N be a daŋ na jaŋ alhamdulillahi rabbil alamin la. Alamaa suutoo diyaa la, Alamaa Ala ye n so siijomba la aniŋ jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo la. Minnu ye a loŋ ko wolu le be bataa kono, Alamaa Ala ye i bondi bataa kono. Minnu ye a loŋ ko wolu le be seytaanoo bulu, Alamaa Ala ye i bondi seytaanoo bulu. Minnu ye a loŋ ko i la futuu buŋo a maŋ tara diyaariŋ, Alamaa Ala ye a diyandi. Alamaa Ala ye ali tanka seytaanoo la ali la futuu buŋolu kono. Minnu keelu keeɲaa kuyaa i fee, Alamaa Ala ye ali keelu ye ɲaalu diyaa ali fee. Minnu la musoolu keeɲaa kuyaa keemaalu fee, Alamaa Ala ye ali ɲaa diyaa ali la keemaalu fee, kiilaa baa horomoo to. Ntolu miŋ maŋ futuu, Alamaa Ala ye n so musu kendoo la, m be miŋ kanu la, miŋ be n kanu la, kiilaa baa horomoo to. Miŋ be duniyaa la, ɲiŋ be duniyaa la, a ye fanaŋ. M be Ala daani la musoolu miŋ maŋ kee soto, i be kee ɲinoo la, kee kendoo, kee misilime kee, Alamaa Ala ye alitolu fanaŋ bee so misilime kee la, kiilaa baa horomoo to. Sawante fureel minnu tambita, m baamaalu aniŋ faamaalu minnu tambita, Alamaa niŋ i maŋ kafari kiliŋ ye, ntolu miŋ tu jaŋ, Ala kana n niŋ i denkari la aniŋ sanna aniŋ sawante furee toomaalu bee. M baamaalu niŋ faamaalu minnu be baluuriŋ, Alamaa Ala ye so siijombaa la aniŋ jaata kendeyaa baa aniŋ harijee firiŋo la, Alamaa Ala ye meŋ dii n ye jaŋ, Alamaa Ala ye meŋ dii n ye jaŋ, fo n si duwaalaalu soto, fo n si yaamarilaalu soto, fo n si diyaamundirilaalu soto, kiilaa baa horomoo to. N diŋolu, Alamaa Ala ye i ke kanda joŋolu kono, Alamaa Ala ye n diŋolu ke kanda joŋolu kono, a ye i londi ate Ala la, Alamaa Ala ye i ke moolu ti miŋ be sila la ate Ala la, i kana soŋ seytaanoo la baara kuwolu la, baara kuwolu miŋ ka tara ko wolu ɲiŋ sirikoolu ti, Ala kana i bula wolu kono. Alamaa n diŋolu kanda, Alamaa Ala ye ntolu faŋo kanda, Alamaa Ala ye n fatandi ɲiŋ mooriyaa dookuwolu la. Ŋa duwaa, bisimillahi dammaa rahmani rahim, duwaa kende baa lemu ɲiŋ ti, duwaa miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke doroŋ Ala ka i la duwaalu bee le jaabi. Bisimillahi dammaa mu duwaaraŋolu ti. Ali wuli suutoo, ali ye duwaalu ke, ali kana laa mooroolu la, ali kana laa safoolu la, ali kana laa feŋ na, ali laa ate Ala la, ali duwaalu sali, ali duwaa ali faŋolu ye, m baadiŋ Gambiyanoolu, m be wo le fo la ali ye. Ali tenku ɲiŋ furee wuroo la, sirikoo lemu, niŋ i ye a ke, i la sali buka muta, Ala buka i la sali muta, fo niŋ i tuubita. Anduŋ sirikoo nak niŋ i ye a ke, tuuboo le bi jee, tuubiɲaa le bi jee, i ka tuuboo miŋ ke. Woto Adama Barrow, finti ye tuubi, Gambia bee ye a loŋ ko i tuubita le, ye tuubi see Ala ma, kana tuubi tee moo la, tuubi see Ala la. Alamaa Ala ye Gambia kanandi ɲiŋ presidentoo la. Alamaa Ala ye Gambia kanandi ɲiŋ presidentoo la. Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow bulu. Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow bulu. Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow bulu. Minnu be laariŋ lopitaanoo to, i be saasaariŋ, i be kuurandiŋ, i be jankaririŋ, Alamaa Ala ye i la kuuraŋolu bondi i bala, i la jankaroolu bondi i bala. Minnu be dewuriŋ, Alamaa ye dewoo bondi i bala. Minnu ye a loŋ ko saasaa be i bala, i maŋ a loŋ saasaa siifaa ɲaadii lemu, i be dewuriŋ a bulu, Alamaa Ala ye a loŋ, ate le ye a loŋ miŋ be keeriŋ, miŋ be moo hadamadiŋo baloo kono. Alamaa Ala ye wo bee bondi jee, kiilaa baa horomoo to. Alamaa n ke la kaŋ kiliŋo ti ŋa Adama bondi jee. Alamaa Ala ye n ke kaŋ kiliŋo ti ŋa Adama bondi jee. Alamaa Ala ye n ke kaŋ kiliŋo ti ŋa Adama bondi jee, kiilaa baa horomoo to. A ye Gambia bee ke kaŋ kiliŋo ti, Gambia bee ke baa niŋ faa ti, ŋa Yaya Jammeh bondi jee ɲaamiŋ, ŋa Adama Barrow fanaŋ bondi jee wo ɲaama. M be ali tentu la, m be ali jayi la, minnu ye a share, m be a fo la ali ye ko abaraka, minnu ye a record ka a ke audio ti ka a dundi i la programoolu kono, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake. Alamaa Ala ye n niŋ ali joo, ali be n kaŋo jaŋayandi la, Alamaa Ala ye alitolu fanaŋ kaŋolu jaŋayandi. Minnu ye a loŋ ko i be dookuu ɲinoo la, i maŋ dookuu soto, Alamaa Ala ye i so dookuwo la. Minnu be tubaabudiŋ, i be kayiti ɲinoo la, kayiti te i bulu, Alamaa Ala ye a sooneeyandi alitolu bee. Ntolu miŋ maŋ saasaa, maŋ kuuraŋ, maŋ jankara, Alamaa Ala kana saasaa la n kaŋ, Alamaa Ala kana kuuraŋ la n kaŋ nak, Alamaa Ala kana seytaane la n kaŋ. Dabari jawoolu, mooriyaa dookuwolu, kalaa jawoolu, daa jawoolu, ɲaa jawoolu, Alamaa Ala ye m bee tanka a la, Alamaa n tanka a la kuuraŋolu niŋ saasaalu la. Ɲiŋ kuuraŋo miŋ be Gambia miŋ mu corona ti, a semboo warariŋ jee. Alamaa Ala ye a semboo talaa jee. Alamaa Ala ye a semboo talaa jee. Alamaa Ala ye a barakoo dooyaa. Alamaa Ala ye a barakoo dooyaa. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye moo dimi, a maŋ ke n na lafinna kuwo ti pour ka moo kamfandi jaŋ, pour ka moo jusoo kandindi jaŋ, i si yamfa ke n ye. Niŋ ŋa kumoo fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko wo loŋ kuma kendoo ti, miŋ ye a loŋ ko moo si i faŋo munafaŋ a la noo, Ala le ye wo ke, ntolu maŋ ke wo ke. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na fo la, hadamadiŋ naasoo le wo ti, seyitaanoo le ye wo dundi n daa kono ŋa wo fo, ŋa a fo wo to n si a fo ali ye yamfa n ye. Niŋ ŋa moo wo moo tooɲee jaŋ, n si a fo ali ye yamfa n ye, ali ye yamfa n ye, ali kana a muta kuu la, ali si a loŋ ko diyaamoo loŋ doroŋ, seyitaanoo le ye a dundi n daa kono, niŋ a tara kumoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a te nafaa la feŋ na. Bari ŋa feŋ wo feŋ fo jaŋ nafaa feŋo la, Ala le ye a ke, Ala le ye a ke pour ŋa a fo nafaa feŋo la, Alamaa Ala ye n maakoyi, a ye n niŋ alitolu bee maakoyi. Minnu ye a loŋ ko moo te i bulu duniyaa, moo te i bulu miŋ si duwaa i ye, Alamaa Ala ye duwaa i ye, Alamaa Ala ye ke i la semboo ti, Alamaa Ala ye ke i la yaakaaroolu ti kiilaa baa horomoo to. Moo wo moo be dew deŋ ko police problemoo loŋ baŋ, problem wo problem, futuu problemoo, Alamaa Ala ye a bee soneyandi ali ye kiilaa baa horomoo to. أقول قولي هذا. Ali abaraka baake. Nte le mu Shorty Jammeh Sweden. Wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lamin Ado, thank you very much. My dad, ali abaraka baake, m faamaa. Sibo, Sibo, abaraka, Sibo, ŋa a mira ŋa audio ɲiŋ kii i ye le saayiŋ nak de. So, moo wo moo lafita audio rek, number miŋ be pindiŋ jaŋ, i be wo le taa la ŋa audio ɲiŋ send i ye jee. Ali abaraka baake, Ibrahima Kamara, billahi unbelievable le faŋo mu ɲiŋ ti de. Musa, ŋa Bac na respect le, but ŋa a block le faŋ, ŋa a block le. So ate te reply la noo koteŋ. Ŋa ate block le long time. Charles Johnson, thank you very much. M be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la. M be a fo la le ko ali abaraka baake. Alamaa Gambia kana la, Alamaa Gambia kana la. Alamaa n kaŋolu bee ke la kiliŋ ti. Janniŋ m be programme baŋ na nak, na Gambia sport, atletico, i ka a fo miŋ ye ko Gina Bash. M be a fo la le congratulations, a ye record, new world record le break, a ye fourth taa, m be a fo la le ko a jaaraama, m be a fo la le ko a jaaraama, m be a tentu la, m be a jayi la, m be a fo la le ko abaraka, na brother G Koita la, m be a fo la le ko abaraka baake, i ye call miŋ ke jaŋ, i la call a kummaayaata baake. M be i tentu la, m be i jayi la, Alamaa Ala ye i so siijoo baa la niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo la. I be feŋ wo feŋ kono ite le ye a loŋ, i lafita feŋ wo feŋ na ite le ye a loŋ, Alamaa Ala ye a bee sooneyandi i ye, kiilaa baa horomoo to, laa ilaaha kumoo horomoo to. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali abaraka baake. Wassalam, assalamu alaikum.